Overconfidence. มั่นใจมากเกินไป The illusion of understanding. ภาพลวงตาของความเข้าใจ The trader philosopher statistician Nassim Taleb could also be considered a psychologist. ผู้ฝึกสอนนักปรัชญาสถิติ NASM ก็ถือเป็นนักจิตวิทยาได้เช่นกัน In The Black Swan, Taleb introduced the notion of a narrative fallacy to describe how flawed stories of the past shape our views of the world and our expectations for the future. ในส่วนท้ายของแบล็กได้นำเสนอแนวความคิดการเล่าเรื่องที่เข้าใจผิดเพื่ออธิบายว่าเรื่องราวที่มีข้อบกพร่องในอดีตส่งผลมองของเราต่อโลกและความคาดหวังของเราในอนาคตอย่างไร Narrative fallacies arise inevitably from our continuous attempt to make sense of the world. การเล่าเรื่องเกิดขึ้นก่อเลี่ยงไม่ได้ความพยายามเรื่องของเราในการทำความเข้าใจโลก The explanatory stories that people find compelling are simple, are concrete rather than abstract, assign a larger role to talent, stupidity, and intentions than to luck. เรื่องราวที่ผู้คนพบน่าสนใจเรียบง่ายเป็นรูปธรรมมากทำมอบบทบาทที่ใหญ่ให้กับสวรรค์โลกเกลาและความตั้งใจที่จะโชคดี And focus on a few striking events that happened rather than on the countless events that failed to happen. และมุ่งเน้นไปที่เหตุการณ์ที่น่าประทับใจ2-3ที่เกิดขึ้นกว่าเหตุการณ์ที่ล้มเหลวนับไม่ถ้วน Any recent salient event is a candidate to become the kernel of a causal narrative. Taleb suggests that we humans constantly fool ourselves by constructing flimsy accounts of events and believing they are true. ด้านซ้ายแสดงให้เห็นว่ามนุษย์หลอกตัวเองเสมอโดยการสร้างเรื่องราวที่บอกของอดีตและเชื่อว่ามันเป็นเรื่องจริง Good stories provide a simple and coherent account. เรื่องราวให้บัญชีที่เรียบง่ายและสอดคล้องกัน A compelling narrative fosters an illusion of inevitability. การเล่าเรื่องที่น่าสนใจส่งเสริมภาพลวงตาของความหลีกเลี่ยงไม่ได้ Consider the story of how Google turned into a giant of the technology industry. Two creative graduate students in the computer science department at Stanford University come up with a superior way of searching information on the internet. นักศึกษาระดับบัณฑิตที่มีความคิดสร้างสรรค์2 แผนกวิทยาการที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้คิดวิธีการหาข้อมูลอินเทอร์เน็ตที่เหนือกว่า They seek and obtain funding to start a company and make a series of decisions that work out well. พวกเขาแสวงหาและได้รับเงินเพื่อเริ่มต้นบริษัทและทำการตัดสินใจที่ออกมาดี Within a few years, the company they started is one of the most valuable stocks in America, and the two former graduate students are among the richest people on the planet. ภายในเวลาไม่กี่ปีบริษัทที่เริ่มถือเป็นหุ้นที่มีค่าที่สุดในอเมริกาและอดีตนักศึกษาระดับบัณฑิต2 คนนี้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกOn one memorable occasion, they were lucky, which makes the story even more compelling. A year after founding Google, they were willing to sell their company for less than $1 million, but the buyer said the price was too high. ครั้งหนึ่งพวกเขาโชคซึ่งทำให้เรื่องราวน่าตามยิ่งขึ้นไปอีกปีหลังจากกูเกิดพวกเขายินดีที่จะขายบริษัทต้นของให้น้อยกว่า$1 ล้านแต่ผู้ซื้อกล่าวว่าราคาสูงเกินไป
Mentioning the single lucky incident actually makes it easier to underestimate the multitude of ways in which luck การกล่าว affected ถึง you. เหตุการณ์ที่โชคเพียงครั้งเดียวทำให้ง่ายต่อการประเมินค่าต่ำไปอยู่ในตู้เก็บของที่ส่งผลกระทบต่อคุณ A detailed history would specify the decisions of Google's founders, but for our purposes it suffices to say that almost every choice they made had a good outcome. ประวัติโดยละเอียดจะระบุการตัดสินของผู้ก่อตั้งแต่สำหรับจุดประสงค์ของเราก็เพียงพอแล้วที่จะบอกว่าตัวเลือกทั้งหมดที่พวกเขาทำนั้นได้ผลดี A more complete narrative would describe the actions of the firms that Google defeated. The hapless competitors would appear to be blind, slow, and altogether inadequate in dealing with the threat that eventually overwhelmed. หมวกอยู่ที่นี่เพื่อเชื่องช้าและไม่โดยสิ้นเชิงในการรับมือกับคุกคามที่ครอบงำในที่สุด I intentionally told this tale blandly, but you get the idea. ฉันจงใจเล่าเรื่องนี้อย่างสุ่มสี่แต่คุณคงเข้าใจแล้วตกลงตอนนี้ There is a very good story here. Fleshed out in มี more เรื่องราว detail, ที่ดี the story could give you the sense that you understand what made Google succeed. It would ระบายรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาสามารถทำให้คุณรู้สึกว่าเข้าสิ่งที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จมันจะ There is a very good story here. Fleshed out in more เป็นเรื่อง detail, ราวที่ the ดี story could give you the sense that you understand what made Google succeed. It would also make you feel that you have learned a valuable general lesson about what makes businesses succeed. หากแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องราวนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าเข้าใจสิ่งที่ทำให้ประสบความสำเร็จนอกจากนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่าได้รู้บทเรียนทั่วไปอันมีค่าเกี่ยวกับที่ทำให้ธุรกิจความสำเร็จ Unfortunately, there is good reason to believe that your sense of understanding and learning from the Google story is largely illusory. The ultimate test of an น่าเสียดาย explanation มี is เหตุผล whether it ที่ would จะ have เชื่อ made ว่า the event ความรู้สึก predictable in เข้าใจ advance. และการเรียนจากเรื่องราวของคุณส่วนใหญ่เป็นภาพลวงตาการทดสอบคำอธิบายสุดท้ายจะทำให้เหตุการณ์สามารถเดาล่วงหน้าได้หรือไม่ No story of Google's unlikely success will meet that test, because no story can include the myriad of events that would have caused a different outcome. The human mind does ไม่ not มี deal เรื่อง well ราว with ที่ one ประสบ event. ความสำเร็จไม่น่าเป็นไปได้พบกับการทดสอบเพราะไม่มีเรื่องราวที่สามารถเหตุการณ์มากมายจะทำให้เกิดความแตกต่างและผลลัพธ์ของฉันไม่ดีกับการที่ไม่ใช่ The fact that many of the important events that did occur involve choices further tempts you to exaggerate the role of skill and underestimate the part that luck played in the outcome. เหตุการณ์สำคัญหลายอย่างที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเลือกล่อใจให้คุณเกินจริงถึงบทของทักษะและประเมินส่วนที่โชคมีผลลัพธ์เกินไป Because every critical decision turned out well, the record suggests almost flawless prescience, but bad luck could have disrupted any one of the successful steps. การตัดสินใจก็ดีบันทึกชี้ให้เห็นสัจธรรมที่จะไร้ที่แต่โชคทำให้ขั้นตอนที่ประสบความสำเร็จหยุดชะงัก Because every critical The halo effect adds the final touches, lending an aura of invincibility to the heroes of the story. จบลงด้วยความสยดของการอยู่ยงคงกับเหล่าของเรื่อง Like watching a skilled rafter avoiding one potential calamity after another as he goes down the rapids, the unfolding of the Google เช่นเดียว story กับ is การดู thrilling มี because ทั of ก the ษะ constant risk of ที่ disaster. ขึ้นหลังจากนั้นขณะลงจากแม่น้ำรับผิด
เรื่องราวของ Google น่าตื่นเต้นเพราะมีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยพิบัติอย่างต่อเนื่อง However, there is an instructive difference between the two cases. The skilled rafter และ has ข้อ gone แม้ down ระหว่าง rapids สอง hundreds กร of ณี times. นี้ He has learned to ปี read เตอร์ the ลง roiling บ่อย water หลาย in ร้อย front ครั้ of ง him and to anticipate obstacles. น้ำต่อหน้าเขาและคาดการณ์สิ่งกีดขวาง He has learned to make the tiny adjustments of posture that ได้เรียนรู้การปรับท่าทางเล็กน้อยว่า keep him upright. There are fewer opportunities for young men to learn how to create a giant company, and fewer chances to avoid hidden rocks such as a brilliant innovation by a competing สร้าง firm. บริษัทยักษ์ใหญ่และมีโอกาสน้อยที่เลี่ยงซ่อนอยู่เช่นอินโนเวทที่ยอดเยี่ยมเคลื่อนไหวด้วยการแข่งขันเพื่อเขา Of course there was a great deal of skill in the Google story, but luck played a more important role in the actual event than it does in the telling of it. And the more luck was แน่นอน involved, ว่าสตอรี่ the less there มี is to มี be ทักษะ learned. มากมายมีบทบาทสำคัญต่อเหตุการณ์จริงมากกว่าที่จะบอกเล่าเรื่องราว At work here is that powerful WY-SIETY rule. You cannot ที่ help ทำงาน dealing with the ที่มี limited วิทยาศาสตร์ information you have as if it พลัง were ทรง all พลัง there หรือ is ไม่ to know. ข้อมูลที่คุณมีกับเป็นข้อมูลทั้งหมดที่คุณควรรู้ You build the best possible story from the information available to you, and if it is a good story, you believe it. คุณสร้างเรื่องราวที่ดีจากข้อมูลที่มีให้คุณและเป็นเรื่องราวที่ดีคุณเชื่อหรือไม่ Paradoxically, it is easier to construct a coherent story when you know little, when there are fewer pieces to fit into the puzzle. ในทางตรงกันข้ามการสร้างเรื่องราวที่สอดคล้องกันจะง่ายกว่าเมื่อคุณรู้เพียงเล็กน้อยเมื่อมีชิ้นส่วนที่เข้ากับปริศนาน้อยลง Our comforting conviction that the world makes sense rests on a secure foundation, our almost unlimited ability to ignore our ignorance. ความสะดวกสบายและความเชื่อมั่นของเราที่โลกมีเหตุผลอยู่กับรากฐานที่มั่นคงนั้นจะไร้ขีดจำกัดความสามารถในการตอบความไม่รู้ของเรา I have heard of too many people who knew well before it happened that the 2008 financial crisis was inevitable. ก่อนที่มันจะเกิดในช่วงวิกฤตการเงินปี 2080 เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ This sentence contains a highly objectionable word, which should be removed from our vocabulary in discussions of major events. The word is, ประโย of คนี้ course, มีคำที่ไม่เหมาะสมอย่าง Some ยิ่ง people ซึ่ง thought จาก well in คำจาก advance that there would be a การอภิปราย crisis. เหตุการณ์สำคัญคำว่าใหม่แน่นอนบางคนคิดไว้ล่วงหน้าว่าจะมีวิกฤตแต่ They now say they knew it because the crisis did in fact happen. This is a misuse ตอน of นี้ an พวกเขา important บอกว่า concept. เขารู้วิกฤต In ได้เกิดขึ้น everyday จ language, ริง we apply the word know only when what was known is true and can be shown to be true. นี่เป็นการใช้แนวคิดที่สำคัญในทางที่ภาษาในชีวิตประจำวันใช้คำว่าไม่สิ่งที่รู้แล้วความจริงและสามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นความจริงเท่านั้น We can know something only if it is both true and knowable. But the people who thought there would be a crisis, and there are fewer of them than now remember thinking it, could not จะรู้อะไร conclusively show ได้ it at อย่าง the ได้ time. ต่อเมื่อทั้งจริงและรู้ได้คนที่คิดว่าจะมีวิกฤตและจะมีน้อยกว่าจำได้ไหมไม่สามารถสรุปได้ในขณะนั้น Many intelligent and well-informed people were keenly interested in the future of the economy and did not believe a catastrophe was imminent. I infer from this fact that the crisis was not knowable. คนที่ฉลาดและรอบรู้หลายคนสนใจอนาคตเศรษฐกิจอย่างสูงและไม่เชื่อว่าภัยพิบัติจะใกล้เข้ามาจากข้อเท็จจริงนี้ว่าวิกฤตในบริบทบุคคลจะได้รับเครดิต For prescience that they do not deserve.
It is that the หรื language อวิชาญาณ implies that the ที่ไม่ world is เขา more ไม่สมควร knowable ได้ than รับ it is. เขามีภาษาที่บ่งบอกว่าโลกน่ารู้มากกว่าที่เป็นอยู่ It helps perpetuate a pernicious illusion. มันช่วยยืดอายุภาพลวงตาที่เป็นอันตราย The core of the illusion is that we believe we understand the past, which implies that the future also should be knowable, but in fact we understand the past less than we believe we do. Know is not the only แก่น word ของ that ภาพลวงตา fosters คือ this เราเชื่อ illusion. ว่าเราเข้าใจซึ่งหมายความว่าอนาคตก็ควรที่จะรู้ได้เช่นกันแต่ที่จริงแล้วเราเข้าใจอดีตน้อยกว่าที่เราเชื่อไม่ใช่คำเดียวที่ส่งเสริมภาพลวงตานี้ In common usage, the words intuition and premonition also are reserved for past thoughts that turned out to be true. ในการใช้งานคำสัญชาตญาณและหลังสังหรณ์ยังสงวนสำหรับความคิดที่กลายเป็นความจริง The statement "I had a premonition that the marriage would not last, but I was wrong" sounds odd, as does any sentence about an intuition that turned out to be false. คำพูดที่ฉันมีลางสังหรณ์ว่าการแต่งงานจะไม่ยั่งยืนแต่ฉันคิดฟังดูเช่นเดียวกับประโยคเกี่ยวกับสัญชาติที่กลายเป็นเท็จ To think clearly about the future, we need to clean up the language that we use in labeling the beliefs we had in the past. ในการคิดอย่างเกี่ยวกับอนาคตต้องทำความสะอาดภาษาที่เราใช้ในการระบุความเชื่อของเรา The social costs of hindsight. The mind that makes up narratives about the past is a sense-making organ. When an unpredicted event occurs, we immediately adjust our view of the world to accommodate the surprise. ที่สร้างความรู้สึกเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจะปรับมุมมองของเราต่อโลกทันทีเพื่อรองรับความประหลาดใจ Imagine yourself before a football game between two teams that have the same record of wins and losses. Now the game is over, and one team trashed the ระหว่าง other. สองทีมที่มีสถิติชนะเท่ากันแพ้เท่ากันตอนนี้เกมจบและทีมหนึ่งอีกทีมหนึ่ง In your revised model of the world, the winning team is much stronger than the loser, and your view of the past as well as of the future has been altered. BF. Why that new perception? ในแบบจำลองที่แก้ไขใหม่ของคุณที่ชนะแกร่งกว่าผู้แพ้อย่างมากและมุมมองเกี่ยวกับอดีตและอนาคตก็เปลี่ยนไปทำไมการรับรู้ใหม่ Learning from surprises is a reasonable thing to do, but it can have some dangerous consequences. การเรียนรู้จากเรื่องเซอร์ไพรส์เป็นสิ่งที่สมเหตุสมผลก็อาจมีผลร้ายตามมาได้ A general limitation of the human mind is its imperfect ability to reconstruct past states of knowledge, or beliefs that have changed. Once you adopt a new view of the world, ของจิตใจคือความสามารถที่ไม่สมบูรณ์ในการสร้างสภาวะของความเชื่อในอดีตที่เปลี่ยนแปลงไปเมื่อคุณนำมุมมองของโลกมาใช้หรือ or of any part of it, you immediately lose much of your ability to recall what you used to believe before your mind changed. หรือส่วนหนึ่งของสิ่งนั้นคุณจะสูญเสียความสามารถในการจำสิ่งที่คุณเชื่อทันทีก่อนที่ความคิดของคุณจะเปลี่ยนไป Many psychologists have studied what happens when people change their minds. Choosing a topic on which minds are not completely made up, say, the death penalty, the experimenter carefully measures people's attitudes. การเลือกที่จิตใจไม่ได้สร้างขึ้นอย่างสมบูรณ์โดยกล่าวว่าโทษประหารชีวิตทดลองจะวัดทัศนคติของผู้คนอย่างรอบคอบ Next, the participants see or hear a persuasive pro or con message. Then the experimenter measures people's attitudes again. They usually are closer to the persuasive message they were exposed to. จากนั้นผู้ทดจะวัดทัศนคติของผู้คนอีกครั้งพวกเขาจะใกล้ชิดข้อความนาหนาวที่ได้รับมากขึ้น Finally, the participants report the opinion they held beforehand.
สุดท้ายผู้เข้าร่วมรายงานความคิดเห็นที่ถือไว้ล่วงหน้า This task turns out to be surprisingly difficult. Asked to งาน reconstruct นี้ their กลายเป็น former เรื่อง beliefs, น่าประหลาด people ใจ retrieve their current ones, instead an instance of substitution, and many cannot believe that they ever felt differently. ขอให้สร้างความเชื่อเดิมขึ้นมาใหม่ผู้คนดึงความเชื่อที่มีอยู่ในปัจจุบันมาแทนตัวอย่างของการทดแทนและหลายคนไม่สามารถเชื่อได้ว่าเขาเคยรู้สึกแตกต่างไปจากนี้ Your inability to reconstruct past beliefs will inevitably cause you to underestimate the extent to which you were surprised by past การที่ events. คุณไม่สามารถความเชื่อในอดีตขึ้นมาใหม่จะทำให้คุณประเมินค่าของคุณไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แปลกใจกับเหตุการณ์ในอดีต Barak Fishoff first demonstrated this "I knew it all along" effect, or hindsight bias, when he was a student in Jerusalem. พวกเขาเป็นอธิการแสดงให้เห็นฉันรู้ว่ามันส่งผลต่อความในการมองย้อนกลับตลอดเมื่อเป็นนักเรียนกรุงเยรูซาเล็ม Together with Ruth Beath, another of our students, Fishoff conducted a survey before President Richard Nixon visited China and Russia in 1970. ฟิชออกร่วมกับซึ่งเป็นนักเรียนของเราอีกคนหนึ่งทำการสำรวจที่ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสันจะไปเยือนจีนและรัสเซียในปี 1970 The respondents assigned probabilities to 15 possible outcomes of Nixon's diplomatic initiatives. ผู้ตอบสอบถามกำหนดความน่าจะให้กับผลลัพธ์ที่เป็นไปของการเริ่มทางการทูตของนิกสัน Would Mao Zedong agree to meet with Nixon? Might the United States grant diplomatic recognition to China? After decades of enmity, could the United States and the Soviet Union agree on anything significant? สหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียตพ้องต้องกันในเรื่องที่สำคัญ After Nixon's return from his travels, Fishoff and Beath asked the same people to recall the probability that they had originally assigned to each of the 15 possible outcomes. The results were clear. การกลับมาของนายนิกสันการเดินทางตกปลาและทุกขอให้คนกลุ่มเดียวกันระลึกความน่าจะที่พวกเขาได้กำหนดไว้ให้กับผลที่เป็นไปได้รับประกาศจากทั้งหมด15ประการผลลัพธ์ที่ได้ก็ชัดเจน If an event had actually occurred, people exaggerated the probability that they had assigned to it earlier. If the possible event had not come to pass, participants erroneously recalled that they had always considered it unlikely. เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นผู้เข้าร่วมเข้าใจผิดว่าไม่น่าไปได้เสมอมา Further experiments showed that people were driven to overstate the accuracy not only of their original predictions but also of those made by การทดลองแสดงให้เห็นว่าคนถูกผลักดันให้เกินถึงความแม่นยำไม่จากการคาดการณ์เท่านั้นแต่ยังรวมถึงการคาดการณ์ด้วย Others. Similar results have been found for other events that gripped public attention, such as the พบผลลัพธ์ที่คล้ายกันสำหรับเหตุการณ์ที่ดึงดูดความสนใจของสาธารณชนเช่น J. Simpson murder trial and the impeachment of President Bill Clinton. The tendency to revise the history of one's beliefs in light of what actually happened produces a robust cognitive illusion. แนวโน้มที่จะทบทวนประวัติศาสตร์ความเชื่อของโดยคำนึงที่เกิดขึ้นทำให้เกิดหุ่นยนต์ Hindsight bias has pernicious effects on the evaluations of decision makers. It leads observers to assess the quality of a decision not by whether the process was sound but by whether its outcome was good or bad. มันทำให้ผู้สังเกตประเมินภาพคุณภาพการตัดสินใจไม่ใช่ด้วยว่ากระบวนการดีหรือไม่ด้วยว่าผลลัพธ์มันดีหรือไม่ดี
Consider a low-risk surgical intervention in which an unpredictable accident occurred that caused the patient's พิ death. จารณาการที่มีความซึ่งเกิดอุบัติเหตุที่คาดเดาไม่ได้สาเหตุการเสียชีวิตของผู้ป่วยคณะลูกขุนจะแตก The jury will be prone to believe, after the fact, that the operation was actually คณะ risky ลูก and ขุน that the จะ doctor who มีแนว ordered it เชื่อ should have known จากที่ better. เปิดคนไข้มีความเสี่ยงจริงๆและหมอที่สนจะรู้ดีกว่านี้ This outcome bias makes it almost impossible to evaluate a decision properly in terms of the beliefs that were reasonable when the decision was made. ความลำเอียงของผลลัพธ์ทำให้จะเป็นไม่ได้เลยที่จะประเมินการตัดสินอย่างถูกต้องในแง่ของความเชื่อที่สมเหตุสมผลเมื่อทำการตัดสินใจ Hindsight is especially unkind to decision makers who act as agents for others' physicians, financial advisors, third base coaches, CEOs, social workers, diplomats, politicians. การมองไกลไม่ผู้มีอำนาจตัดสินซึ่งทำหน้าที่ตัวแทนของผู้แพทย์ที่ปรึกษาการเงินผู้ฝึกหลักสอน CEO นักสงเคราะห์นักการทูตนักการเมือง We are prone to blame decision makers for good decisions that worked out badly and to give them too little credit for successful moves that appear obvious only เรา after จะ the จะ fact. มีอำนาจตัดสินสำหรับการตัดสินที่ดีซึ่งได้ผลไม่ดีและให้เครดิตเขาน้อยสำหรับการย้ายที่ประสบความสำเร็จซิเกิดชัดเจนหลังจากข้อเท็จจริงเท่านั้นมีอคติผลลัพธ์ที่ชัดเจนเมื่อไหร่ When the outcomes are bad, the clients often blame their agents for not seeing the handwriting on the wall, forgetting that it was written in invisible ink that became legible only afterward. เมื่อผลลัพธ์ออกมาไม่ดีลูกค้ามักจะเจ้าหน้าที่ที่ไม่เห็นลายมือกำแพงเพื่อให้ได้ซึ่งมันด้วยมือก่อร่องที่อ่านภายหลังเท่านั้น Actions that seemed prudent in foresight can look irresponsibly negligent in hindsight. Based on an actual legal case, students in California were asked whether the city of Duluth, Minnesota, should จากกรณีทางที่เกิดขึ้นจริงนักเรียนแคลิฟอร์เนียถูกถึงดูรูทมินนิโซตาหรือไม่ควร should have shouldered the considerable cost of hiring a full-time bridge monitor to protect against the risk that debris might get caught and block the free flow of water. ควรแบกรับค่าใช้จ่ายจำนวนมากในการจ้างเครื่องมอนิเตอร์เต็มเวลาเพื่อป้องกันความเสี่ยงที่ขยะอาจจะถูกจับและมีการไหลของน้ำอย่างอิสระ should have ควรมี One group was shown only the evidence available at the time of the city's decision. 24% of these people felt that Duluth should take on the expense of hiring a flood monitor. กลุ่มหนึ่งได้แสดงเพียงหลักฐานในเวลาตัดสินใจ 24% ของคนเหล่านี้รู้สึกว่าที่ดูรุตรับค่าใช้จ่ายในการจ้างเครื่องเฝ้าระวังน้ำท่วม The second group was informed that debris had blocked the กลุ่มที่2ได้รับแจ้งว่าซากถูกปิดกั้น river, causing major flood damage. 56% of these people said the city should have hired the monitor, although they had been explicitly instructed not to let hindsight distort their judgment. แม่น้ำก่อให้เกิดความเสียหายจากครั้งใหญ่ 56% ของคนเหล่านี้กล่าวว่าเมืองนี้ตั้งมอนิเตอร์แม้ว่าพวกเขาจะได้รับคำสั่งอย่างชัดว่าอย่าให้การมองย้อนกลับมาปิดการตัดสินใจของพวกเขา The worse the consequence, the greater the hindsight bias. In the case of a catastrophe such as 9/11, we are especially ready to believe that the officials who failed to anticipate it were negligent or blind. ในกรณีภัยเช่น911เราเป็นอย่างยิ่งที่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่ที่ไม่คาดหมายและประมาทเล่หรือตาบอด On July 10, 2001, the Central Intelligence Agency obtained information that Al-Qaeda might be planning a major attack against the United States. George Tenet,
เมื่อวันที่ Director 10 กรกฎาคม brought the 2544 information not to President George ได้รับ W. ข้อมูลว่าอันกำลังวางแผนโจมตีสหรัฐครั้งใหญ่จอร์จเทนนิสผู้อำนวยการ CIA ไม่ได้นำข้อมูลมาสู่ประธานาธิบดีจอร์จ W. Bush but to National Security Advisor Condoleezza Rice. When the facts later emerged, Ben Bradley, the legendary executive editor of the Washington Post, declared, "It seems to me elementary that if you've got the story that's going to dominate history you might as well go right to the president." เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏภายหลังเป็นบรรณาธิการบริหารของวอชิงตันโพสต์ได้ประกาศแก่ฉันดูเหมือนต้นถ้าคุณมีเรื่องราวที่ครอบงำประวัติคุณก็ไปได้เช่นกันถึงท่านประธาน But on July 10th, no one knew or could have known that this tidbit of intelligence would turn out to dominate history. แต่ในวันที่10 กรกฎาคมไม่มีใครรู้ได้เลยว่าความฉลาดน้อยนี้จะกลายเป็นการครอบงำประวัติศาสตร์ Because adherence to standard operating procedures is difficult to second-guess, decision makers who expect to have their decisions scrutinized with hindsight are driven to bureaucratic solutions and to an extreme reluctance to take risks. เนื่องจากการปฏิบัติขั้นตอนการปฏิบัติการมาตรฐานเป็นเรื่องยากสำหรับผู้มีอำนาจตัดสินครั้งที่สองที่คาดว่าจะมีการตัดสินพิจารณาอย่างรอบคอบเข้าใจปัญหาหลังถูกไปสู่การแก้ปัญหาราชการและไม่ที่จะเสี่ยง As malpractice litigation became more common, physicians changed their procedures in multiple ways. เมื่อการดำเนินคดีต่อหน้าที่กลายเป็นเรื่องปกติมากขึ้นแพทย์ได้เปลี่ยนขั้นตอนของพวกเขาในหลายวิธี Ordered more tests, referred more cases to specialists, applied conventional treatments even when they were unlikely to help. สั่งการทดสอบเพิ่มเติมที่กรณีเพิ่มเติมสำหรับผู้เชี่ยวชาญใช้การรักษาเมื่อไม่น่าจะช่วยได้ These actions protected the physicians more than they benefited the patients, creating the potential for conflicts of interest. Increased accountability is a mixed blessing. มากกว่าผลประโยชน์ของผู้ป่วยทำให้เกิดความขัดแย้งทางผลประโยชน์ความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นเป็นบทเรียนที่หลากหลาย Although hindsight and the outcome bias generally foster risk aversion, they also bring undeserved rewards to irresponsible risk seekers, such as a general or an entrepreneur who took a crazy gamble and won. แม้ว่าการเข้าใจหลังเหตุการณ์และอคติในผลลัพธ์ทั่วไปจะส่งเสริมให้การหลีกความเสี่ยงแต่พวกเขายังให้รางวัลที่ไม่สมควรผู้แสวงหาความเสี่ยงที่ขาดรับผิดชอบเช่นนายหรือผู้ประกอบการที่เล่นการพนันบ้าคลั่งและชนะ Leaders who have been lucky are never punished for having taken ไม่เคยโดนลงโทษเพราะจับ too much risk. Instead, เสี่ยงมาก they are เกิน believed ไป to have had the flair and foresight to anticipate success, and the sensible people who doubted them are seen in hindsight as mediocre, timid, and weak. มีไหวและมองการในการคาดการณ์ความสำเร็จและคนที่มีเหตุผลที่สงสัยพวกเขาจะถูกมองว่าเป็นคนธรรมดาขี้และวิกลจริต A few lucky gambles can crown a reckless leader with a halo of prescience and boldness. ด้านล่างของปรีชาและความกล้าหาญ Recipes for success. The sense-making machinery of System 1 makes us see the world as more tidy, simple, predictable, and coherent than it really is. สุดสำเร็จความรู้สึกทำให้เครื่องจักรของระบบทำให้เราว่าโลกเป็นระเบียบเรียบร้อยคาดได้และเชื่อมโยงมากกว่าที่เป็นจริง The illusion that one has understood the past feeds the further illusion that one can predict and control the future. These illusions are ผู้ที่เข้าใจทำให้เกิดภาพลวงตาเพิ่มเติมที่สามารถทำนายและควบคุมอนาคตได้ภาพลวงตาเหล่านี้ปลอบโยน
They reduce the anxiety that we would experience if we allowed ourselves to fully acknowledge the uncertainties of existence. สิ่งเหล่านี้ลดความวิตกกังวลที่เราจะได้สัมผัสหากเราให้ตนเองรับรู้ถึงความไม่แน่นอนของการดำรงอยู่อย่างเต็มที่ We all have a need for the reassuring message that actions have appropriate consequences, and that success will reward wisdom and courage. เราทุกคนต้องการสร้างความเข้าใจว่าการกระทำที่เหมาะสมและความสำเร็จนั้นจะให้รางวัลแก่สติปัญญาให้กำลังใจการใช้หนังสือเหล่านี้จะทำขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการนี้สวัสดี Do leaders and management practices influence the outcomes of FIRMS in the market? Of course. ผู้นำและแนวทางการจัดการมีอิทธิพลผลลัพธ์ต่อของFIRMSในตลาดหรือไม่แน่นอน Of course they do, and the effects have been confirmed by systematic research that objectively assessed the characteristics of CEOs and their decisions, and related them to subsequent outcomes of the firm. แน่นอนพวกเขาทำเช่นนั้นและผลได้รับการยืนยันโดยการวิจัยเป็นอย่างระบบซึ่งประเมินลักษณะของ CEO และการตัดสินของพวกเขาเป็นอย่างกลางและเกี่ยวข้องกับที่ตามมาของบริษัท In one study, the CEOs were characterized by the strategy of the companies they had led before their current appointment, as well as by management rules and procedures adopted after their appointment. ในการศึกษาCEO มีลักษณะเฉพาะตามกลยุทธ์ของบริษัทที่พวกเขาให้ยืมก่อนตั้งปัจจุบันตลอดจนการจัดการและขั้นตอนการจัดการที่นำมาใช้ภายหลังการแต่งตั้ง CEOs do influence performance, but the effects are much smaller than a reading of the business press suggests. CEO มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพการทำงานแต่ผลนั้นกระทบน้อยที่สื่อธุรกิจแนะนำมาก Researchers measure the strength of relationships by a correlation coefficient, which varies between 0 and 1. นักวิจัยวัดความสัมพันธ์ด้วยค่าสัมประสิทธิ์ซึ่งแตกต่างกันไประหว่าง0 ถึง 1 The coefficient was defined earlier, in relation to regression to the mean, by the extent to which two measures are determined by shared factors. A very generous estimate of the correlation between the success of the firm and the การถดถึงค่าเฉลี่ยโดยขอบเขตการวัดค่าถูกกำหนดโดยปัจจัยเฉือนการประเมินความสัมพันธ์ระหว่างความสำเร็จของบริษัทกับ Quality of its CEO might be as high as 0.30, indicating 30%. คุณภาพของ CEO อาจถึง 30 ซึ่งบ่งชี้ถึง 30% Overlap. To appreciate the significance of this number, consider the following question. เพื่อเข้าใจความสำคัญของจำนวนให้พิจารณาคำถามต่อไปนี้ Suppose you consider many pairs of firms. The two firms in สมม each ติว่า pair are generally บริษัทหลาย similar, คู่ but the CEO of one of them is better than the other. How สอง often บริษัท will you find that the แต่ละ firm ถ้า with the stronger คล้าย CEO is the more successful of the นั้น two? ดีกว่าบ่อยแค่ไหนที่จะพบว่าสำหรับเขาที่มี CEO ที่แข็งแกร่งกว่านั้นทั้งจะประสบความสำเร็จมากกว่ากัน In a well-ordered and predictable world, the correlation would be perfect, 1, and the stronger CEO would be found to lead the more successful firm in 100% of the pairs. ความสัมพันธ์จะสมบูรณ์แบบและพบว่า CEO ที่แข็งแกร่งจะเป็นผู้นำที่ประสบความสำเร็จขึ้นมากสำหรับเขา 100% ของเพื่อนร่วมงาน If the relative success of similar firms was determined entirely by factors that the CEO does not control, call them luck, if you wish, you would find the more successful firm led by the weaker CEO 50% of the time. สิ่งนี้ถูกกำหนดโดยปัจจัยที่ CEO ไม่ได้ทั้งหมดเรียกพวกเขาว่าโชคถ้าคุณต้องการคุณจะพบว่าพวกเขาประสบความสำเร็จขึ้นมากสำหรับเขาโดย CEO ที่อ่อนว่า 50% ของเวลาทั้งหมด
A correlation of 0.30 implies that you would find the stronger CEO leading the stronger firm in about 60% of the pairs, an improvement of a mere 10 percentage points over random guessing, hardly grist for the hero worship of CEOs we so often witness. ค่าสัดส่อน30บ่งบอกว่าคุณจะพบ CEO ที่เก่งกว่าซึ่งเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งกว่าสำหรับเขาร่วมงานประมาณ 60% การปรับปรุงคะแนนเพียง 10% การเดาสูงแทบสูงจะไม่ได้กล่าวถึงการบูชาฮีโร่ของ CEO ที่เรามักเป็นพยาน If you expected this value to be higher, and most of us do, then you should take that as an indication that you are prone to overestimate the predictability of the world you live in. เชื่อมโยงคุณค่าให้สูงขึ้นและพวกเราส่วนจากทำนั้นควรถือว่าเป็นเครื่องบ่งชี้ว่ามีแนวโน้มจะประเมินค่าสูงไปในการคาดของโลกที่คุณอาศัยอยู่ Make no mistake, improving the odds of success from 1:1 to 3:2 is a very significant advantage, both at the racetrack and in business. ความสำเร็จจาก1 โคลอน123 โคลอนเป็น2ข้อได้เปรียบที่สำคัญทั้งในสนามแข่งและในธุรกิจ From the perspective of most business writers, however, a CEO who has so little control over performance would not be particularly impressive even if her firm did well. อย่างไรก็ตามจากมุมมองของนักธุรกิจใหญ่ส่วน CEO ที่ควบคุมประสิทธิภาพได้เพียงเล็กน้อยจะไม่น่าประทับใจพิเศษแม้ว่าจะทำได้ดีก็ตาม It is difficult to imagine people lining up at airport bookstores to buy a book that enthusiastically describes the practices of business leaders who, on average, do somewhat better than chance. เป็นการยากที่จะจินตนาการว่าคนเข้าที่ร้านหนังสือในสนามบินเพื่อซื้อหนังสือที่อธิบายแนวทางปฏิบัติผู้นำธุรกิจกระตือรือร้นซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วทำได้ดีกว่าโอกาส Consumers have a hunger for a clear message about the determinants of success and failure in business. ผู้บริโภคต้องการข้อความที่ชัดเจนเกี่ยวกับปัจจัยความสำเร็จและความล้มเหลวของธุรกิจ In his penetrating book The Halo Effect, Philip Rosenzweig, a business school professor based in Switzerland, shows how the demand for illusory certainty is met in two popular genres of business writing. ในหนังสือที่เขาเรื่อง Halo Effect โรเซนศาสตราจารย์ด้านธุรกิจในสวิตเซอร์แลนด์ได้ให้เห็นว่าความต้องการความแน่นอนลวงตานั้นได้รับการตอบจากการเขียนธุรกิจที่ได้รับความนิยมอย่างไร Histories of the rise, usually, and fall, occasionally, of particular individuals and companies, and analyses of differences between successful and less successful firms. He concludes that stories of success and failure consistently และบริษัทบางครั้งมักจะขึ้นและลงและการวิเคราะห์ระหว่างความสำเร็จและความน้อยกว่าสำหรับนางสาวเขาสรุปว่าเรื่องราวของความสำเร็จและความล้มเหลวอย่างต่อเนื่อง He concludes that stories of success and failure consistently exaggerate the impact of leadership style and management practices on firm outcomes, and thus their message is rarely useful. เรื่องราวของความสำเร็จและความล้มเหลวเกิดจริงอย่างต่อเนื่องถึงผลกระทบของรูปแบบเป็นผู้นำและแนวทางการจัดการที่มีผลลัพธ์และด้วยนี้ข้อความของพวกจึงไม่ค่อยมีประโยชน์ To appreciate what is going on, imagine that business experts, such as other CEOs, are asked to comment on the reputation of the chief executive of a company. They are keenly aware สิ่งที่เกิดขึ้นภาพนึกว่าผู้เชี่ยวชาญทางธุรกิจเช่น CEO คนอื่นถูกขอให้แสดงความคิดเกี่ยวกับชื่อเสียงของผู้บริหารระดับสูงของบริษัทได้รู้ซึ้งAs we saw earlier in the case of Google, this knowledge generates a halo.
The CEO ความ of a รู้นี้สร้าง successful รัศมีสร้าง company รัศมี is likely to be called flexible, methodical, and decisive. Imagine that a ข year องทะ has เลของ passed ทะเล and ของ things บริษัท have ของ gone บริษัทที่ประสบ sour. ความสำเร็จมักจะถูกเรียกว่ามีระเบียบและเด็ดขาดลองนึกภาพว่าหนึ่งผ่านไปและสิ่งต่างๆก็จืดชืด The same executive is now described as confused, rigid, and authoritarian. Both ปัจ descriptions จุบัน sound ผู้บริหาร trite คน at the เดียวกัน time. ถูก It อธิบาย seems ว่า almost absurd to call a เข้มงวด successful และเผด็จ leader rigid and confused, or a struggling leader flexible and methodical. คำอธิบายทั้งสองฟังดูถูกต้องในขณะนั้นดูเหมือนจะไร้สาระจะเรียกผู้นำที่ประสบความสำเร็จและสับสนดิ้นรนผู้นำที่เช่าได้มีระเบียบ Indeed, the halo effect is so powerful that you probably find yourself resisting the idea that the same person and the same behaviors appear methodical when things are going well and rigid when things are going poorly. ข้อเท็จจริงนั้นส่งพลังมากจนคุณพบว่าตัวเองต่อต้านความคิดว่าคนเดียวกันและพฤติกรรมแบบเดียวกันนั้นเป็นระเบียบเมื่อสิ่งต่างๆเป็นไปดีและเข้มงวดเมื่อสิ่งต่างๆไม่ดี Because of the halo effect, we get the causal relationship backward. We are prone to believe that the firm fails because its CEO is rigid, when the truth is that the CEO appears to be rigid because the firm is failing. This is how illusions เนื่องจากเฮโลฟีซีจีเราได้ความสัมพันธ์สาเหตุย้อนหลังเรามีแนวโน้มเชื่อว่าล้มเหลวเพราะ CEO นั้นเข้มงวดความจริงคือ CEO ดูเหมือนจะเข้มงวดเพราะเฟิร์มล้มเหลวนี่คือวิธีการลวง This ตา is how illusions of understanding are born. นี่คือที่มาของภาพลวงตาของความเข้าใจ The halo effect and outcome bias combine to explain the extraordinary appeal of books that seek to draw operational morals from systematic examination of successful businesses. One of the best known และ examples ความ of this สำคัญ genre รวมกันเพื่ออธิบายความน่าสนใจที่ไม่ธรรมดาของหนังสือที่พยายามดึงคุณค่าในการปฏิบัติจากการตรวจสอบธุรกิจประสบความสำเร็จอย่างเป็นระบบหนึ่งในตัวอย่างที่รู้จักที่สุดของประเภทนี้คือ Jim Collins and Jerry Iporos's Build to Last. The book contains Jim a Collins thoroughและ analysis of Jerry สร้าง 18 เรื่อง years of เพื่อ competing ความทนทาน companies, in which one was more successful than the other. หนังสือเล่มนี้ประกอบด้วยการวิเคราะห์อย่างละเอียดถึง 18 บริษัทโดยที่บริษัทประสบความสำเร็จกว่ามากบริษัทหนึ่ง The data for these comparisons are ratings of various aspects of corporate culture, strategy, and management practices. We believe every ข้อมูล CEO, สำหรับการ manager, เปรียบเทียบ and เป็น entrepreneur ให้ in the การ world ให้ should คะแน read น this กลุ่ม book. ของวัฒนธรรม The authors กล proclaim ยุทธ์และแนวปฏิบัติด้านการจัดการ the data for เราเชื่อว่า CEO ผู้จัดการและผู้ประกอบการทุกคนในโลกอ่านหนังสือเล่มนี้ผู้ประกาศสามารถสร้างข้อมูลสำหรับ The basic message of Build to Last and other similar books is that good managerial practices can be identified and that good practices will be rewarded by good results. ข้อความพื้นฐานของหนังสือที่สร้างมาเพื่อใช้งานได้ยาวนานและหนังสืออื่นที่คล้ายคลึงกันสามารถวิธีปฏิบัติในการบริหารจัดการที่ดีและแนวทางปฏิบัติที่จะได้รับรางวัลจากผลลัพธ์ที่ดี Both messages are overstated. The comparison of ข้อความ firms เกิน that จริง have been more or less successful is to a significant extent a comparison between firms that have been more or less lucky. การเปรียบเทียบนางสาวที่ประสบความสำเร็จไม่มากก็น้อยเป็นการเปรียบเทียบระหว่างนางสาวที่โชคดีไม่มากก็น้อย Knowing the importance of luck, you should be particularly suspicious when highly consistent patterns emerge from the comparison of successful and less successful firms in the presence of randomness. Regular patterns can only be mirages. เมื่อทราบถึงความสำคัญของโชคแล้วคุณสงสัยเป็นพิเศษเมื่อมีรูปที่สอดกันอย่างมากจากการเปรียบเทียบของนางสาวที่ประสบความสำเร็จและประสบความสำเร็จกว่าในการแสดงแบบสุ่มรูปปกติสามารถเป็นเพียงภาพลวงตาเท่านั้น
Because luck plays a large role, the quality of leadership and management practices cannot be inferred reliably from observations of success. เนื่องจากโชคมีบทบาทอย่างมากคุณภาพเป็นผู้นำและแนวทางการจัดการจึงไม่สามารถได้อย่างน่าเชื่อถือจากการสังเกตความสำเร็จ And even if you had perfect foreknowledge that a CEO has brilliant vision and extraordinary competence, you still would be unable to predict how the company will perform with much better accuracy than the flip of a coin. คุณมีความรู้ล่วงหน้าที่สมบูรณ์แบบCEOนั้นคนมีวิสัยทัศน์ที่ยอดเยี่ยมและมีความสามารถพิเศษยังคงไม่สามารถคาดได้ว่าบริษัทจะดำเนินการอย่างไรด้วยความแม่นยำที่ดีกว่าการพลิกเหรียญ On average, the gap in corporate profitability and stock returns between the outstanding firms and the less successful firms studied in Build to Last shrank to almost nothing in the period following the study. โดยเฉลี่ยช่องว่างในการทำกำไรขององค์กรและผลตอบแทนของหุ้นระหว่างค้างชำระสำหรับนางสาวที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่าสำหรับนางสาวที่เรียนสร้างมาเพื่อมีอายุการใช้งานลดลงแทบไม่เหลืออะไรช่วงหลังการศึกษา The average profitability of the companies identified in the famous In Search of Excellence dropped sharply as well within a short time. A study of ความ fortunes. สามารถในการทำกำไรของบริษัทต่างที่มีชื่อเสียงด้านการค้นหาเป็นลดลงอย่างรวดเร็วเช่นภายในระยะเวลาอันสั้นโชคลาภมากมาย Most admired companies finds that over a 20-year period, the firms with the worst ratings went on to earn much higher stock returns than the most admired firms. บริษัทที่ได้รับความชมส่วนใหญ่พบว่าในช่วง20ที่ผ่านมานางสาวคนที่มีเรตติ้งแย่ที่ได้รับผลตอบแทนจากหุ้นสูงกว่าบริษัทที่นางชื่นชมมากที่สุด You are probably tempted to think of causal explanations for these observations. Perhaps the successful firms became complacent, the less successful firms tried harder. But this is the wrong way to think about what happened. ให้คำอธิบายสาเหตุสำหรับการเหล่านี้บางทีบริษัทที่ประสบความสำเร็จกลายเป็นพึงพอใจบริษัทที่ประสบความสำเร็จน้อยกว่าพยายามให้หนักขึ้นแต่นี่เป็นวิธีคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น The average gap must shrink, because the original gap was due in good part to luck, which contributed both to the success of the top firms and to the lagging performance of the rest. We have already encountered this statistical fact of life. ช่องว่างเดิมเกิดส่วนที่ดีของโชคซึ่งทำให้ทั้งความสำเร็จของอันดับต่อไม่โทและประสิทธิภาพของที่เหลือเราได้พบข้อเท็จจริงทางชีวิตนี้แล้ว Regression to the mean. การถดถอยไปยังค่าเฉลี่ย Stories of how businesses rise and fall strike a chord with readers by offering what the human mind needs. เรื่องราวการขึ้นลงของธุรกิจของออนดักกับผู้อ่านโดยเสนอสิ่งที่จิตใจมนุษย์ A simple message of triumph and failure that identifies clear causes and ignores the determinative power of luck and the inevitability of regression. ข้อความแห่งชัยชนะและความล้มเหลวสาเหตุที่ชัดเจนและเพื่อต่ออำนาจที่กำหนดของโชคและการถดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ These stories induce and maintain an illusion of understanding, imparting lessons of little enduring value to readers who are all too eager to believe them. เรื่องราวเหล่านี้ก่อให้เกิดและรักษาภาพลวงตาความเข้าใจให้บทที่มีคุณค่าเล็กน้อยแก่ผู้อ่านที่กระตือรือร้นจะเชื่อ Speaking of hindsight, the mistake appears obvious, but it is just hindsight. You could not have known in ดูเหมือน advance. ชัดเจนแต่เป็นเพียงการมองย้อนกลับไปคุณไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ He's learning too much from this success story, which is too tidy. He has fallen for เขา a เรียน narrative รู้มาก fallacy. จากเรื่องราวความสำเร็จซึ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยเกินไปเขาตกหลุมรักการเล่าเรื่องที่เข้าใจผิด She has no evidence for saying that the firm is badly managed.
All she knows เธอ is ไม่ that มี its เธอไม่ stock มี has บอก gone ว่า down. บริษัทมีการจัดการที่ไม่ดี ทั้งหมดที่เธอรู้คือสต็อกของมันลดลง This is an outcome bias, part hindsight, and part halo effect. นี่คือผลลัพธ์ของการมองย้อนกลับยังส่วนและเอฟเฟกต์เฮโล Let's not fall for the outcome bias. This was a stupid อย่าตก decision เป็น even เห though ยื่ it อ worked out ของผ well. ลลัพธ์นี่เป็นการตัดสินใจเกละแม้ว่าจะได้ผลดีก็ตาม The illusion of validity. System 1 is designed to jump to conclusions from little evidence, and it is not designed to know the size of its jumps. System 1ได้รับการออกแบบมาให้ข้ามสู่ข้อสรุปจากหลักฐานเล็กน้อยและไม่ได้ออกแบบเพื่อให้ทราบการกระโดด Because of Wizziati, only the evidence at hand counts. Because of confidence by coherence, the subjective confidence we have in our opinions reflects the coherence of the story that System 1 and System 2 have constructed. เพราะความมั่นใจโดยการเชื่อมโยงความเชื่อมั่นที่เรามีความคิดเห็นของเราสะท้อนถึงความสอดคล้องของเรื่องราวที่หนึ่งและระบบที่สองได้สร้างขึ้น The amount of evidence and its quality do not count for much, because poor evidence can make a very good story. คุณภาพไม่นับเพราะหลักฐานที่ไม่ดีสามารถสร้างเรื่องราวที่ดีมากได้ For some of our most important beliefs we have no evidence at all, except that people we love and trust hold สำหรับ these ความเชื่อ beliefs. ที่สำคัญบางอย่างเราไม่มีหลักฐาน The เลยเหล่า confidence we นั้น have in our beliefs is เราไว้ preposterous วาง and ใจ it is ความเชื่อ also เหล่านี้เมื่อพิจารณาว่าเรารู้เพียงเล็กน้อยว่ามั่นใจความเชื่อของเรานั้นเป็นเรื่องเลวเพียงใดและมันเป็นเช่นนั้นด้วย The illusion of validity. ภาพลวงตาของความถูกต้อง The illusion. Many decades ago I spent what seemed like a great deal of time under a scorching sun, watching groups of sweaty soldiers as they solved a problem. I was doing my national service in the Israeli army at the ที่ time. มองดูกลุ่มทหารที่เหงื่อออกขณะที่แก้ไขปัญหาตอนนั้นฉันกำลังรับใช้ชาติในกองทัพอิสราเอล I had completed an undergraduate degree in psychology, and after a year as an infantry officer was assigned to the Army's psychology branch, where one of my occasional duties was to help evaluate candidates for officer training. ฉันสำเร็จการศึกษาปริญญาตรีด้านจิตวิทยาและหลังจากหนึ่งในฐานะนายทหารได้รับมอบหมายให้ทำงานในสาขาจิตวิทยาของกองทัพบกซึ่งคนหนึ่งของฉันเป็นครั้งคราวเพื่อช่วยประเมินผู้สมัครการฝึกอบรมนายทหาร We used methods that had been developed by the British Army in World War. เราใช้วิธีการที่ได้รับการพัฒนาโดยกองทัพในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง One test, called the Leaderless Group Challenge, was conducted on an obstacle field. การทดสอบเรียกว่าการท้าทายกลุ่มได้ดำเนินการในสนามที่มีอุปสรรค 8 candidates, strangers to each other, with all insignia of rank removed and only numbered tags to identify them, were instructed to lift a long log from the ground and haul it to a wall about 6 feet high. The เพื่อระบุตัวพวกได้รับคำสั่งให้ยกรถขึ้นยาวจากพื้นแล้วลากที่ผนังสูงประมาณ6 ฟุต The entire group had to get to the other side of the wall without the log touching either the ground or the wall, and without anyone touching the wall. If any of these things happened, they had to declare โดยไม่ให้สูงแตะพื้นหรือผนังและไม่มีใครแตะผนังหากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นต้องประกาศทางออก There was more than one way to solve the problem. A common solution was for the team to send several men to the other side by crawling over the pole as it was held at an angle, like a giant fishing rod, by other members of the group.
วิธีแก้ปัญหาทั่วไปให้ทีมผู้ชายหลายคนที่อีกด้านหนึ่งโดยการข้ามในขณะที่สมาชิกคนอื่นในกลุ่มจะทำมุมเหมือนยักย้าย Or else some soldiers would climb onto someone's shoulders and jump across. มิฉะนั้นทหารบางคนจะปีนขึ้นบนไหล่บางคนแล้วกระโดดข้าม The last man would then have to jump up at the pole, held up at an angle by the rest of the group, shinny his way along its length as the others kept him and the pole suspended in the air, and leap safely to the other side. Failure was common at this point. จะต้องกระโดดไปเสาที่ชูขึ้นมุมเป็นโดยกลุ่มที่เหลือส่องประกายตามความยาวขณะที่คนรั้งเขาไว้กับที่ลอยในอากาศและกระโดดข้ามฝั่งอย่างปลอดภัยเช้านี้ Failure was common at this point, which required them to start all over again. ซึ่งต้องการให้พวกเขาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดอีกครั้ง As a colleague and I monitored the exercise, we made note of who took charge, who tried to lead but was rebuffed, how cooperative each soldier was in contributing to the group effort. ในฐานะเพื่อนร่วมงานและฉันติดการฝึกเราได้จดบันทึกว่าใครเป็นผู้ควบคุมพยายามผู้นำถูกปฏิเสธว่าทหารแต่ละคนให้ความร่วมแรงร่วมใจกับกลุ่มอย่างไร We saw who seemed to be stubborn, submissive, arrogant, patient, hot-tempered, persistent, or a quitter. We sometimes saw competitive spite when someone whose idea had been rejected by the group no longer worked very hard. บางครั้งเราเห็นการแข่งที่พุ่งสูงเมื่อคนที่ความคิดปฏิเสธโดยกลุ่มไม่ได้ทำงานต่อไปแล้ว And we saw reactions to crisis, who berated a comrade whose mistake had caused the whole group to fail, who stepped forward to lead when the exhausted team had to start over. ภารกิจสู่วิกฤตจะได้รับการจัดเป็นที่มีความผิดทำให้ทั้งกลุ่มล้มเหลวซึ่งก้าวข้างหน้าเพื่อจากเมื่อทีมที่อ่อนต้องเริ่มต้นใหม่ Under the stress of the event, we felt, each man's true nature revealed itself. Our impression of each candidate's character was as direct and compelling as the color of the sky. ความประทับใจที่มีต่อตัวละครผู้สมัครแต่ละคนตรงมาและน่าสนใจราวกับสีของท้องฟ้า After watching the candidates make several attempts, we had to summarize our impressions of soldiers' leadership abilities and determine, with a numerical score, who should be eligible for officer training. We spent หลังจากดูผู้สมัครหลายครั้งแล้วต้องสรุปความประทับเกี่ยวกับความสามารถในการเป็นผู้นำของทหารและพิจารณาด้วยคะแนนที่ตัวเลขซึ่งมีคุณสมบัติสำหรับการฝึกนายทหารเราใช้เวลา We spent some time discussing each case and reviewing our impressions. The task was not difficult because we felt we had already seen each soldier's leadership skills. งานนี้ไม่ยากเพราะเรารู้สึกว่าได้เห็นทักษะเป็นความผู้นำของทหารแต่ละคนแล้ว Some of the men had looked like strong leaders, others had seemed like wimps or arrogant fools, others mediocre but not hopeless. ผู้ชายบางคนดูเหมือนผู้นำที่เข้มแข็งคนดูเหมือนคนหญิงคนโง่ที่หญิงพยองคนดูเหมือนคนธรรมดาแต่ไม่สิ้นหวังQuite a few looked so weak that we ruled them out as candidates for officer rank. คุณดูอ่อนแอมากจนเราเขาออกจากตำแหน่งเจ้าหน้าที่ Candidate converged on a coherent story. We were completely confident in our evaluations and felt that what we had seen pointed directly to the future. ผู้สมัครมาบรรจบในเรื่องที่สอดคล้องกันมั่นใจการประเมินของเราอย่างสมบูรณ์และรู้สึกสิ่งที่เราชี้เห็นไปยังอนาคตโดยตรง
The soldier who took over when the group was in trouble and led the team over the wall was a leader at that moment. ทหารที่รับช่วงต่อเมื่อกลุ่มมีปัญหาและนำทีมข้ามกำแพงเป็นผู้นำในขณะนั้น The obvious best guess about how he would do in training, or in combat, was that he would be as effective then as he had been at the wall. Any other prediction seemed inconsistent with the evidence before our eyes. จะทำอย่างไรการฝึกซ้อมหรือต่อสู้คือเขาจะมีประสิทธิภาพที่เขาอยู่ที่กำแพงการคาดคะเนไม่สอดคล้องกับหลักฐานต่อหน้าต่อตาเรา Because our impressions of how well each soldier had performed were generally coherent and clear, our formal predictions were just as definite. เนื่องจากความประทับของเราเกี่ยวกับประสิทธิภาพของทหารแต่ละคนโดยทั่วไปมีความสอดคล้องและชัดเจนการคาดคะเนอย่างเป็นทางการก็ชัดเจนเช่นกัน A single score usually came to mind and we rarely experienced doubts or formed conflicting impressions. We were quite willing to declare มักจะนึกถึงคะแนนเพียงเดียวและเราไม่พบความสงสัยหรือสร้างความประทับใจที่ขัดแย้งกันเราค่อนข้างที่จะประกาศ This one will never make it, that fellow is mediocre, but he should do okay, or he will be a star. We felt no need to question our forecasts, moderate them, or equivocate. แต่เขาจะทำได้อย่างนั้นเขาจะเป็นดาราเขารู้สึกว่าไม่ต้องตั้งคำถามกับการคาดการณ์ของเราหรือทำให้กลุ่มเครือ If challenged, however, we were prepared to admit, but of course anything could happen. ให้ท้าทายแต่เราที่จะยอมรับแต่แน่นอนอะไรก็เกิดขึ้นได้ We were willing to make that admission because, despite our definite impressions about individual candidates, we knew with certainty that our forecasts were largely useless. เราเต็มใจที่จะรับเข้าเรียนเพราะถึงแม้จะมีความประทับที่ชัดเจนเกี่ยวกับผู้สมัครแต่ละคนเราก็รู้ด้วยความมั่นใจว่าการคาดการณ์ของเราได้ประโยชน์เป็นส่วนใหญ่ The evidence that we could not forecast success accurately was overwhelming. หลักฐานที่เราไม่สามารถคาดการณ์ความสำเร็จได้อย่างนั้นยังมีมากมายมหาศาล Every few months we had a feedback session in which we learned how the cadets were doing at the officer training school and could compare our assessments against the opinions of commanders who had been monitoring them for some time. ทุกๆ 2-3 เดือนเรามีเซสชั่นข้อเสนอแนะซึ่งเราเรียนได้รู้ว่านักเรียนกำลังทำอะไรที่โรงเรียนฝึกเจ้าหน้าที่และสามารถเปรียบเทียบการประเมินกับความคิดเห็นผู้บัญชาที่ติดพวกเขามาระยะหนึ่งแล้ว The story was always the same. Our ability to predict performance at the school was negligible. Our forecasts were better than blind guesses, ความสามารถของเราในการทำนายปฏิบัติที่โรงเรียนไม่มีนัยสำคัญการคาดการณ์ของเราดีกว่าการเดาแบบตาบอดแต่ We weighed RE downcast for a while after receiving the discouraging news. But this was the army. Useful or not, there was a routine to be followed and orders to be obeyed. มีประโยชน์หรือไม่มีกิจวัตรต้องปฏิบัติตามและคำสั่งให้บุกรุก Another batch of candidates arrived the next day. ผู้สมัครกลุ่มมาถึงในวันรุ่งขึ้น Another batch of candidates arrived the next day. We took them to the obstacle field. We faced them with the wall. พาพวกเขาไปที่สนามสิ่งกีดขวางเราเชิญพวกเขาด้วยกำแพง They lifted the log, and within a few minutes we saw their true natures revealed, as clearly as before. ภายในไม่กี่นาทีเราเห็นลักษณะที่แท้จริงของพวกเขาอย่างชัดเจนเหมือนเมื่อก่อน The dismal truth about the quality of our predictions had no effect whatsoever on how we evaluated candidates and very little effect on the confidence we felt in our judgments and predictions about individuals.
ความจริงที่น่าหดหู่เกี่ยวกับคุณภาพการคาดของเราไม่มีผลใดๆต่อวิธีที่เราประเมินผู้สมัครและมีผลเพียงเล็กน้อยความมั่นใจที่เรารู้สึกในการตัดสินและการคาดเกี่ยวกับตัวบุคคล What happened was remarkable. The global evidence of our previous failure should have shaken our confidence in our judgments of the candidates, but it did not. It should also have caused us to moderate our predictions, but it did not. ความเชื่อมั่นของเราในการตัดสินผู้สมัครเลือกตั้งก็ไม่เป็นเช่นนั้นมันน่าจะทำให้เราต้องการคาดของเราด้วยก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น We knew as a general fact that our predictions were a little better than random guesses, but we continued to feel and act as if each of our specific predictions was valid. เราทราบข้อเท็จจริงว่าการคาดของเราดีกว่าการเดาแบบสุ่มเล็กน้อยแต่เรายังคงรู้สึกและทำราวกับว่าการคาดของเรานั้นถูกต้อง I was reminded of the Muller-Lehrer illusion, in which we know the lines are of equal length yet still see them as being different. I was so struck by the analogy that I coined a term for our experience, the illusion of validity. มีความเท่ากันแต่ก็ยังเห็นว่ามันต่างกันฉันรู้สึกประทับใจการกับเปรียบเทียบที่ฉันสร้างสำหรับประสบการณ์ภาพรวมของความถูกต้อง I had discovered my first cognitive illusion. ฉันได้ค้นพบทางปัญญาครั้งแรกของฉัน Decades later, I can see many of the central themes of my thinking and of this book in that old story. หลายทศวรรษต่อมาสามารถเห็นสำคัญหลายประการของความคิดของฉันและของหนังสือในเรื่องราวเก่านั้น Our expectations for the soldiers' future performance were a clear instance of substitution, and of the representativeness heuristic in particular. ความคาดหวังสำหรับผลงานของทหารเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนการทดแทนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งฤทธิ์ของตัวแทน Having observed 1 hour of a soldier's behavior in an artificial situation, we felt we knew how well he would face the challenges of officer training and of leadership in combat. หลังจากสังเกตพฤติกรรมของทหารเป็นเวลาชั่วโมงสถานการณ์เรารู้สึกว่าเขาจะเผชิญกับความท้าทายในการฝึกทหารและความผู้นำในการต่อสู้ได้ดีเพียงใด Our predictions were completely non-regressive. We had no reservations about predicting failure or outstanding success from weak evidence. การคาดคะเนของเราไม่ถอยอย่างสมบูรณ์เราไม่มีข้อกังขาการคาดการณ์ความล้มเหลวความสำเร็จที่โดดจากหลักฐานที่อ่อนแอ This was a clear instance of vitiating. We had compelling impressions of the behavior we observed and no good way to represent our ignorance of the factors that would eventually determine how well the candidate would perform as an officer. นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนการรับประทานที่ฉลาดแล้วเรามีความประทับที่น่าสนใจเกี่ยวกับพฤติกรรมที่เราสังเกตเห็นและไม่มีทางที่แสดงความไม่รู้เกี่ยวกับปัจจัยต่างๆที่จะเป็นตัวกำหนดว่าผู้สมัครจะปฏิบัติหน้าที่ได้เพียงใดในฐานะเจ้าหน้าที่ Looking back, the most striking part of the story is that our knowledge of the general rule that we could not predict had no effect on our confidence in individual cases. ส่วนที่โดดเด่นที่สุดเรื่องคือความรู้ของเราเกี่ยวกับทั่วไปที่เราไม่สามารถคาดได้ไม่มีต่อความเชื่อมั่นของเราแต่ละกรณี I can see now that our reaction was similar to that of Nisbet and Borjadas students when they were told that most people did not help a stranger suffering a seizure. ตอนนี้ฉันเห็นแล้วว่าปฏิกิริยาของเราคล้ายปฏิกิริยานักเรียนและเมื่อพวกเขาได้รับแจ้งว่าคนส่วนใหญ่ไม่ได้ช่วยคนที่มีอาการชัก They certainly believed the statistics they were shown, but the base rates did not influence their judgment of whether an individual they saw on the video would or would not help a stranger.
พวกเขาเชื่อในสถิติที่พวกเขาแสดงอย่างแน่นอนแต่อัตราพื้นฐานไม่ได้ส่งผลต่อการตัดสินของพวกเขาว่าบุคคลที่พวกเขาเห็นวิดีโอจะช่วยหรือไม่ช่วยคนแปลกหน้า Just as Nisbet and Borjada showed, people are often reluctant to infer the particular from the general. เช่นเดียวกับและคณะกรรมการที่แสดงให้ผู้คนมักเต็มใจที่จะอนุมานเรื่องหนึ่งจากคนทั่วไป Subjective confidence in a judgment is not a reasoned evaluation of the probability that this judgment is correct. ความเชื่อมั่นตามวิการตัดสินไม่ใช่การประเมินความน่าจะเป็นที่คำตัดนี้ถูกต้องตามเหตุผล Confidence is a feeling, which reflects the coherence of the information and the cognitive ease of processing it. ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ดึงดูดซึ่งสะท้อนถึงความสอดของข้อมูลและความง่ายในการประมวลข้อมูลทางปัญญา It is wise to take admissions of uncertainty seriously, but declarations of high confidence mainly tell you that an individual has constructed a coherent story in his mind, not necessarily that the story is true. เป็นการดีที่จะยอมรับความไม่แน่นอนจริงจังการประกาศความมั่นใจโดยหลักแล้วจะบอกว่าบุคคลได้สร้างเรื่องราวที่สอดคล้องกันใจของเขาไม่จำเป็นว่าเรื่องราวนั้นจะเป็นเรื่องจริง The illusion of stock picking skill. ฟังก์ชันของทักษะการเลือกหุ้น In 1984, Amos and I and our friend Richard Thaler visited a Wall Street firm. Our host, ในปี a senior investment manager, had invited us to discuss the role of judgment biases in investing. I knew so little about finance that I did not even know what to ask him, but I remember one exchange. ฉันรู้เรื่องการเงินน้อยจนไม่รู้ว่าจะถามอะไรแต่ฉันจำการแลกเปลี่ยนครั้งหนึ่งได้ When you sell a stock, DNI asked, who buys it? He answered with a wave in the vague direction of the window, indicating that he expected the buyer to be someone else very much like him. That was odd. เขาตอบพร้อมมือกับทางหน้าที่คลุมเครือแสดงว่าคาดหวังให้ผู้ซื้อเป็นคนอื่นเหมือนเขามากนั่นเป็นเรื่องแปลก That was odd. What made one person buy and the other sell? What did the sellers think they knew that the buyers did not? สิ่งที่ผู้ขายคิดว่าเขารู้ว่าผู้ซื้อไม่ได้ทำ Since then, my questions about the stock market have hardened into a larger puzzle. A major industry appears to be built largely on an illusion of skill. Billions of shares are. ตั้งแต่นั้นมาคำถามของฉันตลาดหุ้นก็กลายเป็นที่ใหญ่กว่าอุตสาหกรรมหลักดูเหมือนจะสร้างจากดวงตาของทักษะเป็นส่วนใหญ่มีการไกลเป็นล้าน Traded every day, with many people buying each stock and others selling it to them. It is not unusual for more than 100 million shares of a single stock to change hands in one day. ให้กับพวกเขาไม่ใช่เรื่องหุ้นที่หุ้นกว่า100 ล้านจะมีการเปลี่ยนแปลงนั้นใน1 วัน Most of the buyers and sellers know that they have the same information. They exchange the stocks primarily because they have different opinions. ผู้ซื้อและผู้ขายส่วนใหญ่ดีว่ามีข้อมูลพวกเขาแลกเปลี่ยนหุ้นเป็นหลักเพราะมีความเห็นต่างกัน The buyers think the price is too low and likely to rise, while the sellers think the price is high and likely to drop. ผู้ซื้อคิดว่าราคาต่ำเกินไปและมีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นในขณะที่ผู้ขายคิดว่าราคาสูงและมีแนวโน้มลดลง The puzzle is why buyers and sellers alike think that the current price is wrong. What makes them believe they know more about what the price should be than the market does? For most of them, that belief is an illusion. อะไรทำให้พวกเขาเชื่อว่าพวกเขารู้มากเกี่ยวกับราคาที่ควรจะเป็นมากที่ตลาดทำสำหรับพวกเขาส่วนใหญ่ความเชื่อนั้นเป็นภาพลวงตา In its broad outlines, the standard theory of how the stock market works is accepted by all the participants in the industry.
Everybody in the ในโครง investment ร่าง business แส has ดง read มาตรฐาน Bertie วิธี Mockfield's การ wonderful ต book ลาด Random ได้ Walk รับ Down การ Wall ยอมรับ Street. ผู้เข้าร่วมทั้งหมดสหกรมธุรกิจนี้ได้อ่านหนังสือมหัศจรรย์ของมันซึ่งเป็นการสุ่มตามเดินวอลและสตรีทอ Mockfield's central idea is that a stock's price incorporates all the available knowledge about the value of the company and the best predictions about the future of the stock. นั่นคือราคาหุ้นรวมความรู้ที่มีอยู่เกี่ยวกับมูลค่าของบริษัทและการค่าที่ดีที่สุดเกี่ยวกับอนาคตของหุ้น If some people believe that the price of a stock will be higher tomorrow, they will buy more of it today. This, in บาง turn, คนเชื่อว่าราคาจะสูงขึ้นในวันพรุ่งนี้พวกจะซื้อมากขึ้นในวันนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้น If all assets in a market are correctly priced, no one can expect either to gain or to lose by trading. Perfect prices หาก leave สิ no น scope ทรั for พย์ในตลาด cleverness, มีการกำหนด but they also ราคา protect the ต้อง fools ไม่ from มี their มา own สามารถ folly. คาดได้ว่าจะได้รับผลจากการซื้อขายราคาที่สมบูรณ์ไม่มีขอบเขตสำหรับความฉลาดแต่พวกเขายังปกป้องจากความเกล้าของตัวเองตอนนี้เรารู้แล้ว We now know, however, that the theory is not quite right. Many ต individual อนนี้เรา investors รู้ lose แล้วว่า consistently by ไม่ trading, ถูกต้องนัก an achievement that a dart-throwing chimp could not match. The first นักลงทุนรายย่อยจำนวนมากเสียอย่างต่อเนื่องจากการซื้อขายและความสำเร็จที่ชิมแปนป่าลูกดอกไม่สามารถจะพูดได้ครั้งแรก The first demonstration of this startling conclusion was collected by Terry Odine, a finance professor at UC Berkeley who was once my student. การสาธิตของข้อสรุปที่น่าตกใจรวบรวมโดยเทอีโอศาสตราจารย์ด้านการเงินที่อยู่ซึ่งครั้งหนึ่งเป็นนักเรียนของฉัน Odine began by studying the trading records of 10,000 brokerage accounts of individual investors spanning a 7-year period. จัดทำบันทึกการซื้อขายซื้อขายหลักทรัพย์10,000 บัญชีของนักรายย่อยซึ่งครอบคลุมช่วงปี7 He was able to analyze every transaction the investors executed through that firm, nearly 163,000 trades. This rich set of data สามารถ allowed วิ Odine เคราะ to ห์ที่นัก identify ทำ all ผ่านบริษัทได้เกิน 163,000 เทรดชุดข้อมูลที่สมบูรณ์ทำให้สามารถระบุได้ทั้งหมด instances in which an investor sold some of his holdings in one stock and soon afterward bought another stock. กรณีที่นักลงทุนบางส่วนของเขาหุ้นหนึ่งและหลังจากไม่นานก็ซื้ออีกหุ้นหนึ่ง By these actions the investor revealed that he, most of the investors were men, had a definite idea about the future of the two stocks. He expected the stock that he chose to buy to do better than the stock he chose to sell. จากการกระทำเหล่านี้ลงทุนเปิดเผยว่าเขาส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมีความคิดที่ชัดเจนเกี่ยวกับอนาคตหุ้นทั้งสองตัวนี้เขาคาดหวังว่าหุ้นที่เขาเลือกจะซื้อได้หุ้นที่เขาเลือกขาย To determine whether those ideas were well founded, Odine compared the returns of the stock the investor had sold and the stock he had bought in its place, over the course of 1 year after the transaction. เพื่อพิจารณาว่าแนวคิดมีรากฐานดีหรือไม่ได้เปรียบเทียบผลตอบแทนของหุ้นที่นักลงทุนกับขายหุ้นกับที่เขาซื้อช่วงหนึ่งในช่วงปีหลังจากการทำธุรกรรม On average, the shares that individual traders sold did better than those they bought, by a very substantial margin, 3.2 percentage points per year, above and beyond the significant costs of executing the two trades. กันไกลที่ผู้ค้าแต่ละรายทำได้ดีกว่าเขาซื้อด้วยอัตรากำไรขั้นที่สูงมากร้อยละ 3.2 ต่อปีที่สูงกว่าและต้นทุนที่สำคัญการดำเนินการซื้อขาย2 รายการ It is important to remember that this is a statement about averages. Some individuals did much better, others did much worse.
สิ่งสำคัญคือต้องจำไว้ว่านี่ข้อความเกี่ยวกับค่าเฉลี่ยบางคนทำได้ดีกว่ามากทำได้แย่กว่ามาก However, it is clear that for the large majority of individual investors, taking a shower and doing nothing would have been a better policy than implementing the ideas that came to their minds. อย่างไรก็เป็นที่ชัดเจนสำหรับนักลงทุนรายย่อยส่วนที่อาบน้ำและไม่ทำอะไรเลยจะเป็นนโยบายที่ดีกว่าการนำแนวคิดเข้ามาของพวกเขาไปปฏิบัติ Later research by Odin and his colleague Brad Barber supported this conclusion. In a paper titled Trading is Hazardous to Your T-Well, และเพื่อนร่วมงานสนับสนุนข้อสรุปนี้ในบทความชื่อ Trading is Hazardous to Your T-Well they showed that, on average, the most active traders had the poorest results, while the investors who traded the least earned the highest returns. พวกเขาแสดงให้เห็นว่าโดยเฉลี่ยแล้วเทรดที่กระตือร้นที่สุดผลลัพธ์ที่แย่ที่สุดในขณะที่นักลงทุนที่ซื้อขายน้อยที่สุดจะได้รับผลตอบแทนสูงสุด In another paper, titled Boys Will Be Boys, they showed that men acted on their useless ideas significantly more often than women, and that as a result women achieved better investment results than men. Of course, ในรายงานอีกที่ชื่อ Bilos พวกเขาแสดงให้เห็นว่าผู้ชายใช้ความคิดที่ไร้ประโยชน์พวกเขาปล่อยผู้หญิงอย่างมีนัยสำคัญและด้วยนี้ผู้หญิงได้รับการลงทุนที่ดีกว่าผู้ชายแน่นอน Of course, there is always someone on the other side of each transaction. In general, these are financial institutions and professional investors. แน่นอนมีใครอยู่ด้านหนึ่งการทำธุรกรรมแต่โดยครั้งทั่วไปแล้วสิ่งเหล่านี้คือสถาบันการเงินและนักลงทุนมืออาชีพ Of course, there is แน่นอนว่ามี who are ready to take advantage of the mistakes that individual traders make in choosing a stock to sell and another stock to buy. Further research by Barber and Odin has shed light on these mistakes. ผู้ค้าแต่ละรายการเลือกหุ้นเชื่อขายและหุ้นที่จะซื้อการวิจัยเพิ่มเติมโดยและให้ความกระจ่างเกี่ยวกับข้อผิดพลาดเหล่านี้ Individual investors like to lock in their gains by selling. นักลงทุนรายย่อยที่จะล็อกกำไรจากการขาย Winners, stocks that have appreciated since they were purchased, and they hang on to their losers. Unfortunately for them, recent winners tend to do better than recent losers in the short run, so individuals sell the wrong stocks. น่าเสียดายสำหรับผู้ชนะล่าสุดจะทำได้ดีกว่าในระยะสั้นดังนั้นแต่ละคนจึงขายหุ้นผิด Winners, they also buy the wrong stocks. Individual investors predictably flock to companies that draw their attention because they are in the news. แห่กันไปบริษัทที่ดึงดูดความสนใจเพราะพวกเขาอยู่ในข่าว Professional investors are more selective in responding to news. These findings provide some justification for the label of smart money. การค้นพบให้เหตุผลบางประการสำหรับการเตือนฉลาดอัจฉริยะ that finance professionals apply to themselves. ที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการใช้กับตัวเอง Although professionals are able to extract a considerable amount of wealth from amateurs, few stock pickers, if any, have the skill needed to beat the market consistently, year after year. ผู้เชี่ยวชาญสามารถดึงความมั่งคั่งจำนวนมากออกมือสมัครได้เล่นมีนักหยิบหุ้นไม่เพียงคนที่มีทักษะที่จำเป็นการเอาชนะตลาดสม่ำเสมอทุกปี Professional investors, including fund managers, fail a basic test of skill, persistent achievement. The diagnostic for the existence of any skill is the consistency of individuals' efforts in achievement. ที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องการวินิจฉัยอยู่การทักษะใดคือความสอดคล้องของความแตกต่างแต่ละบุคคลความสำเร็จ The logic is simple.
If individual differences in any one year are due entirely to luck, the ranking of investors and funds will vary erratically and the year-to-year correlation will be zero. Where there is skill, เป็นเรื่องง่ายหากความแตกต่างแต่ละคนในปีใดเพราะโชคช่วยการจัดของนักลงทุนและกองทุนจะแตกต่างอย่างไม่แน่นอนและความสัมพันธ์ต่อปีจะเป็น0ที่มีทักษะอย่างไรก็ตาม however, the rankings will be more stable. ที่ได้มีความชำนาญการจัดจะมีเสถียรภาพมากขึ้น The persistence of individual differences is the measure by which we confirm the existence of skill among golfers, car salespeople, orthodontists, or speedy toll collectors on the ความคงอยู่ของความแตกต่างแต่ละบุคคลเป็นการวัดที่เรายืนยันอยู่การมีทักษะในหมู่นักขายรถยนต์ต่อแพทย์จัดหรือนักสะสมค่าผ่านทางที่รวดเร็วใน The persistence of ความคงอยู่ของ mutual funds are run by highly experienced and hard-working professionals who buy and sell stocks to achieve the best possible results for their clients. กองทุนรวมดำเนินการผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์และทำงานซึ่งซื้อและขายหุ้นเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีสำหรับลูกค้าของพวกเขา Nevertheless, the evidence from more than 50 years of research is conclusive. For a large majority of fund managers, the selection of stocks is more like rolling dice than like playing poker. อย่างไรก็ตามหลักฐานการวิจัยกว่า50ได้ปีข้อสรุปผู้จัดการกองทุนใหญ่ส่วนการเลือกเป็นเหมือนการถอยลูกต่อการเล่นโป๊กเกอร์ Typically at least 2 out of every 3 mutual funds underperform the overall market in any given year. โดยทั่วไปแล้วอย่างน้อย2 กองทุนมีประสิทธิภาพตลาดโดยรวมปีใดก็ตาม More important, the year-to-year correlation between the outcomes of mutual funds ที่ is สำคัญ very คือ small. ความสัมพันธ์ปีระหว่างการออกเงื่อนไขกองทุนรวมมีขนาดเล็กมาก 0. The successful funds in any given year are mostly lucky, they have a good roll of the dice. กองทุนที่ประสบความสำเร็จในปีก็ตามมักจะโชคดีพวกมีถอยลงที่ดี There is general agreement among researchers that nearly all stock pickers, whether they know it or not and few of them do, are playing a game of chance. มีข้อตกลงระหว่างนักวิจัยผู้เลือกหุ้นทั้งหมดไม่ว่าพวกเขาจะรู้หรือไม่ตามและมีเพียงคนที่เล่นโอกาสของเรา The subjective experience of traders is that they are making sensible, educated guesses in a situation of great uncertainty. In highly efficient markets, however, educated guesses are no more accurate than blind guesses. มีสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนสูงอย่างไรก็ตามตลาดเป็นที่มีประสิทธิภาพสูงการคาดเดาอย่างมีการศึกษาไม่ได้แม่นยำการเดาแบบคนตาบอด Some years ago I had an unusual opportunity to examine the illusion of financial skill up close. I had been invited to speak on a group of investment advisors in a firm that provided financial advice and other services to very wealthy clients. ฉันได้รับเชิญให้กับกลุ่มที่ปรึกษาการลงทุนสำหรับเขาให้คำแนะนำการเงินและบริการแก่ลูกค้าที่ร่ำรวยมาก I asked for some data to prepare my presentation and was granted a small treasure, a spreadsheet summarizing the investment outcomes of some 25 anonymous wealth advisors, for each of 8 consecutive years. ฉันขอข้อมูลเพื่อเตรียมการนำเสนอและได้รับสมบัติชิ้นน้อยที่สรุปผลการลงทุนที่ปรึกษาความมั่งคั่งที่ไม่ระบุ25เป็นคนเวลาติดต่อกัน Each advisor's SKUFRE for each year was his, most of them were men, main determinant of his year-end bonus.
ที่ปรึกษาแต่ละคนจะเป็นของเขาแต่ละปีส่วนใหญ่ผู้ชายเป็นตัวกำหนดสิ้นปีของเขา It was a simple matter to rank the advisors by their performance in each year and to determine whether there were persistent differences in skill among them and whether the same advisors consistently achieved better returns for their clients. ตามผลงานแต่ละปีและเพื่อพิจารณาว่ามีความแตกต่างอย่างต่อเนื่องในด้านทักษะหรือไม่และเหมือนกันหรือไม่ได้รับผลตอบแทนที่ดีสำหรับลูกค้าของพวกเขาในทันที To answer the question, I computed correlation coefficients between the rankings in each pair of years. เพื่อตอบคำถามฉันค่าสัมพันธ์ระหว่างการจัดในแต่ละคู่ปี That yielded 28 correlation coefficients, one for each pair of years. I knew the theory and was prepared to find weak evidence of persistence of skill. Still, I was surprised to find that the average of the 28 correlations was. ถึงกระนั้นฉันรู้สึกประหลาดที่พบว่าค่าเฉลี่ยของความสัมพันธ์28เป็น In other words, 0. The consistent correlations that would indicate differences in skill were not to be found. ไม่พบความแตกต่างในทักษะ Results resembled what you would expect from a dice rolling contest, not a game of skill. ผลลัพธ์คล้ายกับสิ่งที่คุณหวังจากการแข่งขันต่อยลูกไม่ใช่เกมแห่งทักษะ No one in the firm seemed to be aware of the nature of the game that its stock pickers were playing. The advisors themselves felt they were competent professionals doing a serious job, and their superiors agreed. ที่ปรึกษาเองรู้สึกว่าพวกเขาเป็นมืออาชีพที่มีความสามารถและทำงานจริงจังและผู้บัญชาเขาก็เห็นด้วย On the evening before the seminar, Richard Thaler and I had dinner with some of the top executives of the firm, the people who decide on the size of bonuses. ในตอนเย็นก่อนสัมมนาผมกับริชาร์ดทานอาหารกับผู้บริหารระดับสูงคนที่ตัดสินใจเกี่ยวกับขนาดของโดนัท We asked them to guess the year-to-year correlation in the rankings of individual advisors. We asked them to guess the year-to-year correlation in the rankings of individual เราขอ advisors. ให้เดาความสัมพันธ์ปีท่ามกลางสายฝนถึงที่ปรึกษารายบุคคล They thought they knew what was coming and smiled as they said not very high or performance certainly fluctuates. It quickly became พวก clear, เขาคิดว่า that no one expected the average correlation to และ be ยิ่งข zero. ณะที่พวกเขาไม่สูงมากหรือมีประสิทธิภาพแน่นอนดูสองครั้งอย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดว่าสัมพันธ์เฉลี่ยจะเป็นศูนย์ Our message to the executives was that, at least when it came to building portfolios,
the firm was rewarding luck as if it were skill. This should have been ข้อ shocking ความ news ของ to เรา them, ของเรา but it คือ was อย่างน้ not. อยเมื่อพูด There การ was สร้าง no การ sign สร้าง that พอ they ลิโอบริษัท disbelieved บริษัท us. ให้รางวัลแก่โชคกล่าวกับว่ามันเป็นทักษะนี่ควรจะเป็นข่าวที่น่าตกใจสำหรับพวกเขาแต่ก็ไม่เป็นเช่นนั้นไม่มีวี่แววว่าเขาไม่เชื่อเรา How could they? After all, พวกเขา we ทำได้ had อย่าง analyzed ไร their own results, and they were sophisticated enough to see the implications, which we politely refrained from spelling out. เราได้วิเคราะห์ผลลัพธ์ของพวกเขาเองและพวกก็ซับซ้อนที่จะเห็นความหมายซึ่งเราละเว้นจากการสะกดคำอย่างสุภาพ We all went on calmly with our dinner, and I have no doubt that both our findings and their implications were quickly swept under the rug and that life in the firm went on just as before. โดยปกติกับมื้อค่ำของเราและฉันสงสัยว่าทั้งการค้นพบของเราและความหมายของพวกเขาถูกไปอยู่ใต้พรมอย่างรวดเร็วจากนั้นชีวิตก็ดำเนินไปเหมือนเมื่อก่อน The illusion of skill is not only an individual aberration, it is deeply ingrained in the culture of the industry. ทักษะนี้ไม่ได้เพียงความเคลื่อนแต่ละคนเท่านั้นแต่ยังฝังลึกอยู่ในวัฒนธรรมของอุตสาหกรรมอีกด้วย Facts that challenge such basic assumptions and thereby threaten people's livelihood and self-esteem are simply not absorbed. นั่นคือความท้าทายสมมติพื้นฐานดังกล่าวและด้วยนี้คุกคามการดำรงชีวิตและความนับตนเองของผู้คนนั้นไม่ดูดซับ The mind does not digest them. This is particularly true of statistical studies of performance, which the mind does not digest them. This is particularly true of statistical studies of performance, which provide base rate information that people generally ignore when it clashes with their personal impressions from experience. ของฉันไม่ย่อยพวกโดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษาทางประสิทธิภาพซึ่งให้ข้อมูลพื้นฐานที่ผู้คนมักเมื่อแย้งกับความประทับใจส่วนตัวจากประสบการณ์ The next morning, we reported the findings to the advisors, and their response was equally bland. Their own experience of exercising careful judgment on complex และคำตอบของพวกเขากลมกลืนกันอย่างเท่าเทียมกันประสบการณ์ของในการใช้วิจารณ์รอบคอบเกี่ยวกับความซับซ้อน Problems was far more compelling to them than an obscure statistical fact. When we were done, ปัญหาน่าสนใจสำหรับพวกเขาข้อเท็จจริง previous evening drove me to the airport. เมื่อเราเสร็จแล้วผู้บริหารคนที่ฉันทานกับอาหารเมื่อคืนก็ขับรถไปที่สนามบิน He told me, with a trace of defensiveness, I have done very well for the firm and no one can take that away from me. เขาบอกฉันด้วยแนวรับว่าฉันทำได้ดีมากสำหรับเขาและไม่มีใครสามารถนั้นไปจากฉันได้ I smiled and said nothing. But I thought, ฉันยิ้มไม่พูดอะไร I took it away from you this morning. If your success was due mostly to chance, how much credit are you entitled to take for it? What's a การเข้าถึงส่วนใหญ่จากโอกาสมีสิทธิ์ได้รับเครดิตเท่าไหร่ว่าไง What supports the illusions of skill and validity? อะไรสนับสนุนตาของทักษะและความถูกต้อง Cognitive illusions can be more stubborn than visual illusions. What you learned about the Muller-Lire illusion did not change the way you see the lines, but it changed your behavior. สิ่งที่คุณเรียนรู้เกี่ยวกับลวงตาของจดหมายไม่ได้วิธีที่คุณเห็นแต่เปลี่ยนพฤติกรรมของคุณ You now know that you cannot trust your impression of the langlet of lines that have fins appended to them, and you also know that in the standard Muller-Lire display you cannot trust what you see. ไม่สามารถวางใจความประทับใจที่มีต่อหางของเส้นที่มีครีบอยู่ได้และคุณก็รู้เช่นกันว่าไหนคุณไม่สามารถเชื่อในสิ่งที่คุณเห็น When asked about the length of the lines, you will report your informed belief,
not the illusion that you continue to see. เมื่อถูกถามเกี่ยวกับความยาวของบรรทัดจะรายงานความเชื่อที่ทราบไม่ใช่ภาพลวงตาที่คุณยังคงเห็น In contrast, when my colleagues and I in the Army learned that our leadership assessment tests had low validity, ในทางตรง we กันข้าม accepted เมื่อ that เพื่ fact อนกับร่วม intellectually, กองทัพ but it had no รู้ impact ว่า on either การ our ประเมิน feelings เป็น or ผู้ our นำของเรา subsequent actions. เรายอมรับความจริงด้วยสติปัญญาก็ไม่มีผลกระทบความรู้สึกของเราหรือการกระทำที่ตามมาของเรา The response we encountered in the financial firm was even more extreme. การตอบสนองที่เราด้านการเงินสำหรับเขานั้นรุนแรงยิ่งกว่า I am convinced that the message that Thaler and I delivered to both the executives ฉัน and the มั่นใจ portfolio ว่า managers was ที่ instantly ส่งและ put ฉันส่ง away in a dark corner of memory where it would cause no damage. และผู้จัดการพอร์ตโฟลิโอก็ถูกไว้ในมุมความทรงจำทันทีซึ่งจะไม่ก่อให้เกิดความเสียหาย Why do investors, both amateur and professional, stubbornly believe that they can do better than the market, contrary ทำ to ไม an นัก economic มือส theory มัคร that most of them และมือ accept? อาชีพเชื่ออย่างว่าเขาสามารถทำได้ดีกว่าตรงกันข้ามกับทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ที่คนส่วนใหญ่ยอมรับ And contrary to what they could learn from a dispassionate evaluation of their personal experience. Many of the และตรงกันข้ามกับสิ่งที่พวกเขาเรียนได้จากการประเมินประสบการณ์ส่วนตัวของพวกเขาอย่างไม่ยาแสหลายอย่าง Themes of previous chapters come up again in the explanation of the prevalence and persistence of an illusion of skill in the financial world. หัวข้อของบทก่อนหน้านี้ปรากฏอีกครั้งในการอธิบายความคงภาพอยู่ของทักษะในโลกการเงิน The most potent psychological cause of the illusion is certainly that the people who pick stocks are exercising high-level skills. สาเหตุทางจิตวิทยาของภาพลวงตาแน่นอนว่าคนที่เลือกหุ้นกำลังใช้ทักษะระดับสูง They consult economic data and forecasts, they examine income statements and balance sheets, they evaluate the quality of top management, and they assess the competition. เขาตรวจสอบกำไรขาดทุนและงบดุลการแข่งขันทั้งหมดAll this is serious work that requires extensive training, and the people who do it have the immediate and valid งานนี้ experience ต้อ of งอบร using ม these และคน skills. รับทันทีประสบการณ์การใช้ทักษะเหล่านี้ Unfortunately, skill in evaluating the business prospects of a firm is not sufficient for successful stock trading, where the key question is whether the information about the firm is already incorporated in the price of its stock. น่าเสียดายที่ทักษะในการประเมินโอกาสธุรกิจของ CDM ไม่เพียงพอสำหรับการซื้อขายที่ประสบความสำเร็จที่คำถามสำคัญข้อมูลเกี่ยวกับบริษัทรวมอยู่ในราคาของบริษัทแล้วหรือไม่ Traders apparently lack the skill to answer this crucial question, but they appear to be ignorant of their ignorance. เห็นได้ชัดว่าผู้ค้าทักษะในการตอบคำถามสำคัญนี้แต่ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเพิกเฉยความไม่รู้ของพวกเขา As I had discovered from watching cadets on the obstacle field, subjective confidence of traders is a feeling, not a judgment. อย่างที่ฉันได้ค้นพบจากการดูนายร้อยสนามอุปสรรคความมั่นใจตามอาศัยของเทรดคือความรู้สึกไม่ใช่การตัดสิน Our understanding of cognitive ease and associative coherence locates subjective confidence firmly in System 1. ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับความง่ายในการรับรู้และการเชื่อมโยงทำให้ความมั่นใจตามอาศัยในระบบที่หนึ่ง Finally, the illusions of validity and skill are supported by a powerful professional culture. ภาพลวงตาของความถูกต้องและทักษะได้รับการสนับสนุนจากวัฒนธรรมวิชาชีพที่ทรงพลัง We know that people can maintain an unshakable faith in any proposition, however absurd, when they are sustained by a community of like-minded believers.
เรารู้ว่าผู้คนสามารถรักษาที่ไม่สั่นคลอนทุกข้อเสนออย่างไรก็ตามไร้สาระเมื่อได้รับการสนับสนุนโดยชุมชนที่มีใจเดียวกัน Given the professional culture of the financial community, it is not surprising that large numbers of individuals in that world believe themselves to be among the chosen few who can do what they believe others cannot. รับวัฒนธรรมวิชาชีพของชุมชนการไม่น่าใจที่ผู้คนจำนวนมากในโลกเชื่อว่าตัวเองเป็นไม่ที่เลือกทำในสิ่งที่พวกเขาเชื่อว่าคนอื่นทำไม่ได้ The illusions of pundits. The idea that the future is unpredictable is undermined every day by the ease with which the past is explained. As Nassim Taleb pointed out in The Black Swan, our tendency to construct and believe coherent narratives of the past. ด้วยความง่ายการอธิบายอดีตแนวโน้มของเราที่จะสร้างและเชื่อเรื่องที่เชื่อมโยงกันของอดีต The illusions of pundits. ภาพลวงตาของเกจิMakes it difficult for us to accept the limits of our forecasting ability. Everything makes sense in hindsight, a fact that financial pundits exploit every evening as they offer convincing accounts of the day's events. เป็นเรื่องยากสำหรับเราที่จะยอมรับขีดความสามารถในการคาดการณ์ของเราหรือไม่ทุกอย่างมีเหตุผลในการมองย้อนกลับไปความจริงที่ว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินใช้ประโยชน์ทุกเพราะพวกเขาเสนอเรื่องราวที่น่าเชื่อเกี่ยวกับเหตุการณ์ในวันนั้น And we cannot suppress the powerful intuition that what makes sense in hindsight today was predictable yesterday. The illusion that we understand the past fosters an overconfidence in our ability to predict the future. ปัญหาหลังเหตุการณ์ในวันนี้สามารถได้เมื่อวานนี้ภาพมายาที่เราเข้าใจส่งเสริมความมั่นใจความสามารถในการทำนายอนาคต The often used image of the march of history implies order and direction. Marches, unlike strolls or walks, are not random. ถึงทิศทางการเดินขบวนไม่เหมือนการเดินหรือการเดิน We think that we should be able to explain the past by focusing on either large social movements and cultural and technological developments or the intentions and abilities of a few GCORE men. เราคิดว่าเราจะสามารถอธิบายอดีตได้โดยเน้นที่การเคลื่อนไหวสังคมขนาดใหญ่และการพัฒนาทางวัฒนธรรมและเทคโนโลยีหรือความตั้งใจและความสามารถของ CEO ที่หลอกลวงก็คือผู้ชาย The idea that large historical events are determined by luck is profoundly shocking, although it is demonstrably true. ความคิดที่ว่าเหตุการณ์ทางประวัติขนาดใหญ่กำหนดโดยโชคน่าตกใจอย่างยิ่งแม้ว่าจะเป็นความจริงอย่างชัดแจ้งก็ตาม It is hard to think of the history of the 20th century, including its large social movements, without bringing in the role of Hitler, Stalin, and Mao Zedong. เป็นการยากที่จะประวัติถึงประวัติของศตวรรษที่20รวมถึงกระบวนการทางขนาดใหญ่โดยไม่นำบทบาทของฮิตเลอร์สตาลินและมาเจอตรงเข้ามา But there was a moment in time, just before an egg was fertilized, when there was a 50-50 chance that the embryo that became Hitler could have been a female. ช่วงขณะก่อนที่จะปฏิสนธิเมื่อมีโอกาสมัดผูกครั้งที่ตัวอ่อนที่กลายเป็นเลือดอาจเป็นตัวเมีย Compounding the three events, there was a probability of 1/8 of a 20th century without any of the three great villains, and it is impossible to argue that history would have been roughly the same in their absence. เมื่อรวมเหตุการณ์เข้าด้วยความน่าจะที่เป็น1/8ของศตวรรษ20โดยไม่มีผู้ร้ายใหญ่ที่ยิ่งใหญ่3 คนและไม่ได้โต้แย้งประวัติศาสตร์จะเหมือนเมื่อไม่มีพวกเขา The fertilization of these three eggs had momentous consequences, and it makes a joke of the idea that long-term developments are predictable.
การปฏิสนธิทั้งสามมีผลสำคัญและทำให้เรื่องตลกเกี่ยวกับแนวคิดที่ว่าการพัฒนาในระยะยาวสามารถคาดการณ์ได้ Yet the illusion of valid prediction remains intact, a fact that is exploited by people whose business is prediction. ทว่าภาพรวมการคาดที่ถูกต้องยังคงไม่สลายซึ่งข้อเท็จจริงใช้ถูกโดยผู้ที่ทำธุรกิจเป็นการคาดการณ์ Not only financial experts but pundits in business and politics, too. Television and radio stations and newspapers have their panels of experts whose job it is to comment on the recent past and foretell the future. สถานีวิทยุโทรทัศน์และหนังสือพิมพ์มีคณะผู้เชี่ยวชาญที่แสดงความคิดเกี่ยวกับอดีตที่ผ่านมาและทำนายอนาคต Viewers and readers have the impression that they are receiving information that is somehow privileged, or at least extremely insightful. And there is no doubt that the pundits and their promoters genuinely believe they are offering such information. ไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้เชี่ยวชาญและผู้โปรโมทพวกเขาเชื่ออย่างแท้จริงว่าพวกเขากำลังเสนอข้อมูลดังกล่าว Philip Taitlock, a psychologist at the University of Pennsylvania, explained these so-called expert predictions in a landmark 20-year study, which he published in his 2005 book Expert Political Judgment. How good is it? ฟิลิปทำหน้าที่เป็นจิตวิทยาวิทยาลัยซิลเวเนียอธิบายที่เรียกว่าคำทำนายของผู้เชี่ยวชาญในการศึกษาที่สำคัญเวลา20ซึ่งเขาในหนังสือจะเหมือนปี2544อย่างไร How can we know? Taitlock has set the terms for any future discussion of this topic. เทคล็อกได้กำหนดสำหรับการสนทนาของพวกคนนี้Taitlock interviewed 284 people who made their living. เทคล็อกสัมภาษณ์284 คนที่ทำมาหากิน Commenting or offering advice on political and economic trends. แสดงความคิดเห็นให้คำแนะนำเกี่ยวกับทางการเศรษฐกิจ He asked them to assess the probabilities that certain events would occur in the not-too-distant future, both in areas of the world in which they specialized and in regions about which they had less knowledge. เขาขอให้พวกเขาประเมินความน่าจะที่เหตุการณ์บางจะเกิดขึ้นในอนาคตใกล้ทั้งพื้นที่ของโลกที่พวกเขาเชี่ยวชาญและในภูมิภาคเขามีความรู้น้อย Would Gorbachev be ousted in a coup? Would the United States go to war in the Persian Gulf? Which country would become the next big emerging market? In all, Taitlock gathered more than 80,000 predictions. โดยรวมแล้วรวมคำทำนายกว่า 80,000 รายการ He also asked the experts how they reached their conclusions, how they reacted when proved wrong, and how they evaluated evidence that did not support their positions. นอกจากนี้เขายังถามผู้เชี่ยวชาญว่าพวกเขาได้ข้อสรุปอย่างไรพวกเขาเมื่อพิสูจน์ได้ว่าผิดและพวกเขาประเมินหลักฐานที่ไม่สนับสนุนของตนอย่างไร Respondents were asked to rate the probabilities of 3 alternative outcomes in every case. ขอให้ผู้ตอบสอบถามให้คะแนนความน่าจะผลลัพธ์ของทางเลือก3ในทุกกรณี The persistence of the status quo, more of something such as political freedom or economic growth. ความคงอยู่ของสภาพเป็นที่อยู่บางอย่างเช่นเสรีภาพทางการเมืองหรือการเติบโตทางเศรษฐกิจ The results were devastating. The experts performed worse than they would have if they had simply assigned equal probabilities to each of the 3 potential outcomes.
ผู้เชี่ยวชาญดำเนินการได้แย่กว่าที่ควรจะเป็นพวกเขาแค่กำหนดความน่าจะที่เท่าเทียมให้กับผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ทั้งสามประการ In other words, people who spend their time, and earn their living, studying a particular topic produce poorer predictions than dart-throwing monkeys who would have distributed their choices evenly over the options. กล่าวอีกในหนึ่งคนที่ใช้เวลาและหาเลี้ยงในการศึกษาหัวข้อหนึ่งทำให้การคาดคะเนที่แย่กว่าการคว้างปาลิงแบบผลที่กระจายทางเลือกของให้เท่ากันกับตัวเลือกต่างๆ Even in the region they knew best, experts were not significantly better than non-specialists. แม้แต่ในภูมิภาคพวกเขารู้ว่าผู้เชี่ยวชาญที่ดีที่สุดไม่ได้ดีกว่าผู้ที่ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญอย่างมีนัยสำคัญ Those who know more forecast very slightly better than those who know less. But those with the most knowledge are often ความรู้มากที่สุดอยู่บ่อยare often less reliable. The reason is that the person who acquires more knowledge develops an enhanced illusion of her skill and becomes unrealistic. เหตุผลก็คือผู้ที่ได้รับความรู้มากจะพัฒนาและเพิ่มภาพของทักษะของเธอและไม่สมจริง We reach the point of diminishing marginal predictive returns for knowledge disconcertingly quickly, Tate Locke writes. In this age of academic hyper-specialization, there is no reason for supposing that contributors to top journals, distinguished ในยุคของความเชี่ยวชาญทางวิชาการไม่มีผลที่จะถือว่าผู้ร่วมให้ข้อมูลวารสารชั้นนำเด่น distinguished political scientists, area study specialists, economists, and so on are any better than journalists or attentive readers of the New York Times. นักวิทยาศาสตร์ที่มีชื่อเชี่ยวชาญด้านการศึกษาเศรษฐศาสตร์และอื่นๆเก่งกว่านักข่าวผู้อ่านใจของนิวยอร์ก Times Reading and hashtag #EP.7 Emerging Situations. The more famous the forecast, the more flamboyant the forecasts. Experts in ยิ่ง demand. นักพยากรณ์มีชื่อเสียงมากก็ยิ่งถูกมากขึ้นเท่านั้นผู้เชี่ยวชาญในความต้องการเขาเขียน Were more overconfident than their colleagues who eked out existences far from the limelight. เรามีความมั่นใจมากกว่าเพื่อนที่กินอาหารนอกบ้านให้ไกลจากไฟแก๊ส Tate Locke also found that experts resisted admitting that they had been wrong, and when they were compelled to admit error, they had a large collection of excuses. They had been wrong only in their timing. An unforeseeable event had intervened. ผู้เชี่ยวชาญปฏิเสธจะยอมรับว่าพวกเขาทำผิดและเมื่อพวกเขาบังคับให้ยอมรับผิดพลาดมีข้อแก้ตัวมากมายเฉพาะในพวกเขาจังหวะเวลาในเหตุการณ์ไม่ถึงได้เข้ามาแทรกแซง Or they had been wrong but for the right reasons. Experts are just human in the end. They are dazzled by their own brilliance and hate to be wrong. พวกเขาตื่นตากับความฉลาดของตัวเองและเกลียดที่จะทำผิด Experts are led astray not by what they believe, but by how they think, says Tate Locke. He uses the terminology from Isaiah Berlin's essay on Tolstoy, The Hedgehog and the Fox. คิดแทนหลอกกล่าวเขาใช้คำศัพท์จากเรียงความเรื่องโทรศัพท์แกนเดอร์ Hedgehogs know one big thing and have a theory about the world. They account for particular events within a coherent framework, bristle with impatience toward those who don't see things their way, and เม่นรู้เรื่องใหญ่อย่างหนึ่งและมีทฤษฎีเกี่ยวกับโลกเขาอธิบายเฉพาะการภายในกรอบการทำงานที่สอดกันร้องเต็มไปด้วยความไม่อดทนต่อผู้ที่ไม่เห็นสิ่งต่างๆของพวกเขาและ they are also especially reluctant to admit error.
โดยเฉพาะยิ่งไม่เต็มใจที่จะยอมรับข้อผิดพลาด For hedgehogs, a failed prediction is almost always off only on timing or very nearly right. การคาดคะเนที่คลุมเครือของเม่นขึ้นจะถูกปิดเฉพาะในเวลาหรือ They are opinionated and clear, which is exactly what television producers love to see on programs. Two hedgehogs on different sides of an issue, each attacking the idiotic ideas of the adversary, make for a good show. เม่นที่อยู่คนละด้านและด้านของปัญหาที่โจมตีความคิดของปฏิบัติของสร้างการแสดงที่ดีหรือไม่ Foxes, by contrast, are complex thinkers. They don't believe that one big thing drives the march of history. For example, they are unlikely to accept the view that Ronald Reagan single-handedly ended the Cold War by standing tall against the Soviet Union. พวกเขาไม่เชื่อว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพียงอย่างจะขับเคลื่อนประวัติศาสตร์เดือนมีนาคมตัวอย่างเช่นพวกเขาไม่น่าจะยอมรับที่ว่าโรนัลด์เรแกนยุติสงครามด้วยการยืนหยัดต่อสู้กับสหภาพอย่างโดดเดี่ยว Instead, the Foxes recognize that reality emerges from the interactions of many different agents and forces, including blind luck, often producing large and unpredictable outcomes. สุนัขจิ้งจอกดีว่าความจริงเกิดจากปฏิสัมพันธ์ของตัวแทนและกองกำลังมากมายรวมถึงความโชคซึ่งมักจะสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่และคาดเดาไม่ได้ It was the Foxes who scored best in Tate Locke's study, although their performance was still very poor. They are less likely than hedgehogs to be invited to participate in television debates. แม้ว่าการแสดงมันยังแย่มากพวกเขามีโอกาสน้อยกว่าที่จะได้รับเชิญให้เข้าร่วมการทางโทรทัศน์ It is not the expert's fault the world is difficult. ไม่ใช่ความผิดของผู้เชี่ยวชาญโลกนี้อยู่ยาก It is not the expert's fault the world is difficult. ไม่ใช่ความผิดของผู้เชี่ยวชาญโลกนี้อยู่ยาก The main point of this chapter is not that people who attempt to predict the future make many errors, that goes without saying. ประเด็นหลักของบทนี้ไม่ใช่ว่าคนที่พยายามทำนายอนาคตจะทำผิดมากมายที่ไปโดยไม่บอก The first lesson is that errors of prediction are inevitable because the world is unpredictable. The second is that high subjective confidence is not to be trusted as an indicator of accuracy, low confidence could be more informative. ประการที่สองคือความเชื่อมั่นตัวส่วนตัวสูงไม่ควรเชื่อถือได้ว่าเป็นตัวบ่งชี้ความถูกต้องความมั่นใจมีข้อมูลมากกว่านี้ Short-term trends can be forecast, and behavior and achievements can be predicted with fair accuracy from previous behaviors and achievements. แนวโน้มระยะสั้นสามารถคาดการณ์ได้และพฤติกรรมและความสามารถคาดการณ์ได้อย่างแม่นยำจากพฤติกรรมและความสำเร็จที่ผ่านมา But we should not expect performance in OFFICER training and in combat to be predictable from behavior on an obstacle field. Behavior both on the test and the real world is determined by many factors that are specific to case. ที่จะคาดได้จากพฤติกรรมบนและในโลกเป็นจริงนั้นถูกกำหนดปัจจัยการที่มีความเฉพาะจงกับ Particular situation. สถานการณ์เฉพาะ Remove one highly assertive member from a group of 8 candidates and everyone else's personalities will appear to change. Let a sniper's bullet move by a few centimeters and the performance of an officer will be transformed. และบุคลิกของคนจะเปลี่ยนไปให้เราซุ่มยิงกระสุนไม่กี่เซนติเมตรและการแสดงของเจ้าหน้าที่จะเปลี่ยนไป I do not deny the validity of all tests. If a test predicts an important outcome with a validity of 0.20 or 0.30, the test should be used.
but you should not ฉันไม่ expect ปฏิเส more. ธความถูกต้องการทดสอบหากทั้งหมดการทำนายผลลัพธ์ที่สำคัญด้วยความถูกต้องของ20หรือ30ควรใช้การทดสอบคุณไม่ควรคาดหวังมากกว่านี้คุณควรคาดหวัง Little or nothing from Wall Street stock pickers who hope to be more accurate than the market in predicting the future of prices. น้อยหรือไม่มีอะไรเลยนักเลือกหุ้นของวอลสตรีทที่หวังว่าจะแม่นยำกว่าตลาดในการทำนายอนาคตของราคา And you should not expect much from pundits making long-term forecasts, although they may have valuable insights into the near future. และคุณไม่ควรคาดหวังอะไรจากผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์ระยะยาวแม้ว่าพวกเขามีข้อมูลลึกอันมีค่าในอนาคตอันใกล้นี้ The line that separates the possibly predictable future from the unpredictable distant future is in yet to be drawn. เส้นที่แยกอนาคตที่คาดได้ที่อาจได้ออกจากอนาคตอันไกลที่คาดไม่ได้ยังไม่ถูกวาดออกมา Speaking of illusory skill, พูดถึงสกิลลันตา he knows that the record indicates that the development of this illness is mostly unpredictable. How can he be so confident in this case? Sounds like an illusion of validity. เขาจะมั่นใจได้อย่างไรในกรณีนี้ฟังดูเหมือนภาพและวงตาของความถูกต้อง He knows that the record indicates that the development of this illness is mostly unpredictable. How can he be so confident in this case? Sounds like an illusion of validity. เขาจะมั่นใจได้อย่างไรในกรณีนี้ฟังดูเหมือนภาพลวงตาของความถูกต้อง She has a coherent story that explains all she knows, and the coherence makes her feel good. เธอมีเรื่องราวที่สอดคล้องซึ่งอธิบายอย่างที่เธอรู้และความเชื่อมโยงทำให้เธอรู้สึกดี What makes him believe that he is smarter than the market? Is this an illusion อะไร of ทำให้ skill? เขาเชื่อว่าฉลาดกว่าตลาดนี่เป็นภาพลวงตาของทักษะหรือไม่ She is a hedgehog. She has a theory that explains everything, and it gives her the illusion that she understands the world. เธอเป็นเมื่อมีที่อธิบายอย่างทุกอย่างและทำให้ภาพว่าเธอเข้าใจโลก The question is not whether these experts are well trained. It is whether their world is ไม่ใช่ว่า predictable. ผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนเป็นอย่างดีหรือไม่ไม่ว่าโลกของจะคาดเดาได้หรือไม่ Intuitions versus form. สัญชาตญาณกับ4 Paul Meehl was a strange and wonderful character, and one of the most versatile psychologists of the 20th century. ก็มีเป็นตัวละครแปลกและมหาจรระยะและเป็นหนึ่งในนักจิตวิทยาที่เก่งที่สุดแห่งศตวรรษที่20 Among the departments in which he had faculty appointments at the University of Minnesota were psychology, law, psychiatry, neurology, and philosophy. He also wrote on religion, political science, and learning in rats. เขายังเขียนเกี่ยวกับศาสนารัฐศาสตร์และการเรียนรู้ด้วย A statistically sophisticated researcher, นักวิจัยที่มีความซับซ้อนทางสถิติสวัสดีไม่อย่าซื้อที่